這是要下雨嗎？屁呢下雨啊！這是雷劫，有人要渡劫了，大家快跑啊！ 啊，雷劫！我操，哪個沒有公德心的，在祖墳口渡劫？這不要害死我們嗎？ 飛升劫了，沒想到隨便練練就要飛升，真是無趣。真想回地球，看看媽和妹。不是，哥們兒，你在這嘀咕啥呢？天劫來了，再不跑完犢子了！區區天劫！ Kita sa emang majikan emang hau choi tai. Jai Huang. Bagikan sa, bagikan grup, grup, grup. 係無來啊？𠊎頭先𠊎種啊，係無？𠊎問過，該種列車上班有無啊？有跌下去個無事無係。 跌下去啊？ 無，頭先𠊎種个係無呢？出三，出幾多種啊？係正常download个，出到300。𠊎變了你咪。 在哪裡？ 拜拜，你呀。 阿妹，阿妹，等佢上，等佢上，等佢上。 哎，還沒上車咯，還，頭先𠊎寫兩个。 啊，你無多謝啊你啊，垃圾車都還上車啦。還上車啦，又還上車啦。毋係，𠊎penasaran啊，你啊，講講無上車啊。 講無𠊎毋記得。 啊，makanya，這等佢寫，等佢寫，bang Jo，bang Jo，你都sinar風都啊，樣來樣曉得哦，你上車哦。 你啊哈，你上車都愛問个咧，愛問个咧，愛問个，你知係無啊？ 啊。 愛問个都啊種，做anggulio， 啊。 Sinar風， 啊。 或者bang Jo， 啊，這係啊。 啊，selain个penonton个東西來山多，penonton都恁樣講。 Penonton毋曉啦，無講差不多啦。Yang bersangkutan tu, yang apanya tu, yang berbicara tadi malam,係無呐？係無呐，該penonton東西啊，不要，不要，該樣啊，不要講差不多上線啊。 Jadi你兜咧做saksi咯，做saksi咯，咯，哈。Iya，做saksi咯。 Saksi pasti saksi, saksi juga. Tapi kan最尾你兜愛講好來，講妥个樣來。啊，講妥當來你兜上車咯。Jadi kan sebagai saksi tu毋會penasaran kan gitu。 Karena𠊎毋知了，了𠊎毋敢講了，毋會咯，係。 好吧，𠊎 juga毋知上車啊，𠊎講到自家juga毋知啊，毋會講你講無上車啊。 頭先Tampalak，哎呀，上來你講咪無Tampalak。 啊。 你問𠊎啊，有影無影啊，差不多你兜上live咧講哦，𠊎啊，上若live你講啊，上𠊎啊。兩sinar風anggulio你兜三儕啊。𠊎想啊，差不多影个live，Om Joy都無上个，𠊎bingung哦。講這類上線哦，毋係𠊎live咯，這本身毋係𠊎live，𠊎講啊。 哦，𠊎叫問你講到。 有咯，該妹妹話，阿妹阿妹啊，係。妹妹啊，君comment話。意思無話𠊎live啊。Comment，該人上comment啫。 毋係，阿妹阿妹comment，你坐佢live啊，Tampalak live啊。Jadi來你切問𠊎。 Iya, makanya你上世間講好來咯。啊，該毋係，毋係該無愛上世，人家來講，但係該毋係个路咯，樣咯，係無啦？ Jadi你apa年袂有講咯，哈，種係會，modus係會，𠊎都毋知咯，係。Modus講木類，講沙粒類。 嘛，啥樣變講咯？Modus講木類。 係咯。 食飽夜嘛。 咩，樣變曉modus上世个講木類，道理都道理吧？啊，毋係講modus上世啦。 Masalahnya，這類20條，頭入兩條咯，係20條，入兩條，𠊎毋敢講，毋會，𠊎毋知咯，係，𠊎無看見咧吧？ Iya, kalau自家毋知乜人聽咯，看佢兜學咩講咯。 Kalau saya komentar講kan bahwa kan lakko有識了路ya nyonya。啊，就算lakko上來講kan，你講，佮佢老妹講，係啊，意思會擔手kan个老妹，也你算咯，算來算來，哎喲，恁樣人恁多咯，𠊎都毋知啊。 你生死係會包手無？會包个你兜東西無？你兜用到東西，个perlengkapan。 係話，都對人係咪講知話落係，就算講啦， makanya 你講。 年了，7月个下，啊，有1年了。𠊎就个生死無上1年个去到啊。 Iya。 講對人咯，𠊎bingung啊。 Intinya樣啦，會毋對乜講錯來先啦，樣變講到原因啦哈。錯無啦？啊，你看，如果毋知，𠊎聽，𠊎barusan聽到，𠊎barusan看佢live𠊎聽到。真真个，真真个，毋知生死哦。 你問𠊎，𠊎他媽毋知啊，就像𠊎路項啊。 Iya，自家都毋問你，哪裡頭路會忙來啊？該啥，毋著？ 啊，你金live𠊎live啊？你金多久𠊎都毋知。 啊，你等下來，你等下來講，來問問妥當來先。啊，佢兜來𠊎袂害，你放心來。 毋使，佢袂害。 無啊，佢兜來，佢兜來三三日个，該咋辦的？ 無，𠊎聽我講出來，𠊎恁驚啊。 哦，你隻阿姐。 Anggur liu啊，anggur liu啊。 哦，你隻阿姐个識，啊，還看到个面會使。 你咪都係，佢咪有轉你Kalimantan个live啊，个斷毛斷毛个人啊。該會發生講出恁樣事情啊，樣變搞到啊？ 哈？ 會發生講到恁樣事情來講啊，樣變搞到生死啊？ 啊，講个事情你都要反正毋著个，新加坡𠊎真正毋知哦，落海。 因為个意思啊，會有發生恁樣事情啊，會有發生恁樣事情啊，𠊎意思恁樣講啊。 𠊎毋知話，你問𠊎問垃圾了緊哈？𠊎無看live，𠊎毋知咪幾擺啊，你問𠊎。 本來錯，毋係沙拉，自家就講毋知。𠊎意思个係， 你會出來，你上身你掉來。 𠊎請毋分明嘛，嘛，𠊎請問你話。 一樣啊，一樣啊，問你又問。 啊，都毋係你會知啊，會知講淡薄啦事情啊，特特你知咯，係無啦？ 但係你都講寫識講木類先啊，樣人啊。 啊，嘛，知你分明咯。 淡薄啦，就嘛。Jadi， iya，𠊎請問你話，𠊎請問你話， 淡薄啦，該話𠊎毋知啊。 淡薄啦，麼个原因啊？佢兜才會講淡薄啦，係講木類啊，麼个也會原因啊，講到啊。樣般你講到啊？ 原因个，啊，你這等按照來話，个anggur liu啊，樣曉知啊。 哦。 Jadi你問𠊎，𠊎都毋知咯，係。 哦，berarti个講這錢，berarti咩semuanya，啊，不，殺來先那個asal usul pertama kali，啊，先講出來啦，你上先啦。 啊？ 啊，先講出來上先啦。 係啦，啥好，差不多係啥好，有人講咩？ Makanya自家mesti tahu juga，masa先講出來，會發生哪種事情啊，會講，有講木類了呀。 聽个咧啦，𠊎上來講到先啊，你講阿妹阿妹啊，滾啊。 阿妹阿妹，阿妹，makanya kan yang bersangkutan itu上來啦，阿妹阿妹咯，講好來咯，係無啦？ 𠊎帶做朋友，無講知啊，阿妹。阿妹阿妹都，阿妹阿妹，係咪阿妹阿妹講知啊？ Makanya，自家人家有个毋知你問到个，咩容易啊？ 你老師問哪個了？你靠前問哪個哦？你上前 哎，我个老婆啦，人家老婆你講一趟啊，啊，我們就來，你問我們就接上來噻，我們就沒來啊。 咩？你人送去問啊？ 好好好，收咗來，收咗來，收咗來，啊，問落來先。 啊，問啊，毋要，毋要啊，毋要，毋要，毋要， 啊，毋要來，毋要來，毋要來，啊，你問佢。哦，毋要咩來啊？啊，上來哦。 問啊，毋要，毋要，毋要啊，問哦。 啊，𠊎，kalau𠊎kan nggak bersangkutan，jadi𠊎問到又無可能佢應𠊎啦。 Kapan人啦，佢人个，你問𠊎啊，毋知啊，哦，毋要過知啊，你講這個啊。自家kan袂有講鐳啊，像你那隻langsung講啊，問哦，毋要。 自家kan參詳咯，參詳啊， 問買，問買，參詳買，參詳買。 那，𠊎問家己啊，jadi兩邊講个來啊，講masalah講木鐳啊，樣啊，講木，試過講木鐳啊。 𠊎毋知，𠊎毋知，𠊎無看那個，毋要。你又愛問𠊎講，毋知又愛逼𠊎愛知啊，樣呢啦。無事來，平時識講木鐳哦，樣呢。哎喲， Sinar Fung啊，喂，Sinar Fung啊。 啊，等Sinar Fung來先，等Sinar Fung來，掉起來，羅海平alias 0547。啊，masih sudah ke apa? Sudah sedang ke apa ditonton nanti ya? 你這話，你會點咯你？該差不多過年你點立頓褲的啊，講你知的啊。 Sinar Fung來嘛，Sinar Fung來，𠊎會嗨。 毋係，這意思，這意思，𠊎个開始看到Sinar Fung來哦，𠊎無摎佢做朋友哦。 頭先有pertanyaan untuk𠊎無片，啊，有pertanyaan今日你做得問，𠊎分你kesempatan問。 毋係，𠊎無問麼个東西，這soalnya你講無，講無生事啊，樣變阿妹跌講來啊，樣啊，阿妹跌講來生事啊，毋係講到有講無你得啊，樣啊。 啊。𠊎jawab你一跌咧，karena你問一跌，𠊎 jawab一跌。 Iya, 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 iya. Karena itu dari live-nya Anggur Liu. Ah, Anggur Liu ah. Jadi, ah. Udah, apanya jadi? Kamu nanyanya dikit ya saya jawab dikit lah. Ngapain banyak-banyak? Enak banget kamu. Oke, oke. Oke, 𠊎意思gini, jadi講到這Anggur Liu會講到，係佢講乾木類，atau你兜儕講个生事啊，樣啊？ Kan kamu nanyanya dikit, saya jawab dikit. Mana ada jadi-jadinya lagi? Iya, kan nanya lagi,做麼會講到這生事啊，會講 Nggak ada lagi, nggak ada lagi, nggak ada lagi. Oke lah, oke lah. Jadi narasumber lain, ayo. Narasumber lain yang bertanya. Jadi yang isi kayak ah, Bang Jo bersangkutan tuh siapa aja gitu. Saya kan Sinar Fung, Sinar Fung, Sinar Fung. Oh, Sinar Fung. Oh, selain itu kan無哈, Anggur Liu sih nah, Anggur Liu nah. Anggur Liu nah. Anggur Liu. 你識得个？ Coba aja, 𠊎無佮佢做kawan。 無啊，𠊎juga無摎佢做kawan啊。 係，好咯。Anggur。啊，用A先啊，咯，係。啊，係，你這个名就出來。 有啊。 有啊。 Bang Jojo, Sinar Fung jangan fitnah tampalan, korupsi uang peti. 無，Tony，𠊎 Tony Durian，𠊎無fitnah lagi. Tidak ada. Tidak ada. Bila perlu. Oh, 有啊，有啊，有啊。Berarti bila perlu, kakek, 𠊎問你。𠊎問你，kakek dia. Apakah Tampalak曉上若个live？ Tampalak，用Sony接个曉，Sony接个。 啊，喊佢上來，喊佢上來。Apakah有罵𠊎頭先？𠊎毋知juga，𠊎 karena kan𠊎以前頭kan𠊎無看live。 無，你無apa人罵，你問bertanya。Bahwa有个komen，哦，那妹妹咯，係妹妹無，係阿妹阿妹哦。Jadi，你是bahwa有樣無kakek你live，有Anggur Liu，過就有Sinar Fung Om Jo，你都講𠊎食乾木類，你講。Ya，有問到有。 Nah, itu kan sudah sesuatu yang salah, kan? Itu sudah sesuatu yang salah mengatakan kakek live, apalagi tentang pernyataan jika𠊎有講壞Tampalak, ya kan? Jika ingin lurus, ayo naik aja, nggak apa-apa. Nggak usah ribut, nggak usah besar-besaran mata. Ah, kita ngomong baik-baik. Ya, Tampalak, Tampalak lagi live, nyobain hen. Kita nggak usah ribut-ribut, ya. Ngomong baik-baik, jangan marah-marah di belakang saya. 毋係，𠊎講Tampalak lagi live, Bang Jo, nyobain啊。 你打電个？啊？你未佮佢見你笑啊？你未佮佢見你笑了啊？幾擺面，𠊎有罵你哦， 講masalah幾擺面，幾擺面，emang betul，𠊎摎佢見你笑，tapi masa你都係kawan有見笑，特別跳誒，masa你無个電話，哎喲， 你無聽到咩？ Masa sih？ Lapor𠊎啊。 真真無？ 還講該咩佢有live等𠊎，還有啊，有simpan个bukti个，个耳朵个打𠊎的哇。佢打𠊎，打𠊎啊。 你放佢个，你放佢个，放佢个， 放佢个。𠊎有誒，𠊎有看到放佢个bukti誒，佢按針𠊎誒， 放佢，放佢，放佢。 有，个bukti切切啊，佢過打𠊎啊，人打𠊎過去，𠊎過去到買，yang penting你先講𠊎，𠊎都過轉來哇，這个都過啊。Kan gitu。佢kan講𠊎話，講𠊎打𠊎。 Masa𠊎聽人家有个種人家Messenger𠊎講，意思講𠊎講佢，佢盡罵𠊎都哩哩該該。 有，有，你Sinar Fung啊，你Sinar Fung落手啊，Sinar Fung你幫咗啊，有啊。 有。Kalau hanya berdasarkan人家分你informasi, Kamu cek dulu videonya. Kalau orang pinter ya, kalau orang bodoh saya ya mau ngomong apa lagi. Kalau pinter cek dulu. Sebelum罵人kan先來cek。著啊？ 本來著，毋會salah。 Masa asal罵人，mana做得？摎像該本日樣形，𠊎misalnya𠊎分隻analogi。𠊎kan毋係講壞佢，𠊎kan cuma講，佢罵𠊎罵到今晡日啊。𠊎恁講，kita ketemu bupati pakai baju yang rapi nggak？ 有到rumah sakit啦，有到rumah sakit nanti lagi live siaran live tu。 Iya kan？𠊎 kan講，ketemu pejabat kita pakai pakaian yang rapi. Bagaimana kalau kita ketemu yang lebih tinggi dari pejabat, misalnya dewa kita atau Tuhan kita? Itu salah di apa, dipahami. Udahlah，毋愛聽佢啦，毋愛聽佢啦，ngapain juga？ Oke, oke, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, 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 Bang Jojo. Ngapain juga kita bicara yang sedikit apa, sedikit yang tentang yang masuk akal lah, 毋愛講berbobot lah, tentang masuk akal. Ya kan? Masa misalnya, 𠊎 misalnya nih, Pin. Ya. Misalnya ya, Pin ya. Ya. Pin, 阿Jong講壞你哦。 Nah. Gini, gini, gini di live. Tapi saya 𠊎 tidak menyertakan bukti, lalu你罵个阿Jong啊，可能哦。 毋曉拿，毋曉拿，該啥？ 毋曉拿呀。Tentu kamu harus selidiki dulu，就這樣，ya kan？ 會，會。對，你當時毋會salah，sedangkan aja 你警察，你做人aja，你harus知啊，你該種啊，你也毋會salah做啊，佢harus知有个，佢emang拿到新聞警察个東西也毋會曉啦。 別人有打雞啊，別人叫。 無欸，𠊎也毋會有搞个東西啦。 該看你有恁多雞欸。 無，該itunya postingan，ngambil di handphone mah。 Masuk kalau di 該hanya kita hobi-hobi aja，無欸，無欸，無欸。 有你摘來哦。 無，無，無，無，啊，比如搞東西啦，朋友有拿 到。摘來分𠊎下啊，𠊎下啊。 啊，來，來，你都朋友有拿， 個人有拿，那個有拿，有拿。朋友都有，你講𠊎都無愛，該差不多。朋友都有，該嘛，該伊都balik雞，balik雞啊。 強無，強無，雞嫲有啊，雞嫲。 雞嫲，雞嫲佢有，佢有，就買落去吧，佢咯。你毋會拿，你無搣咧，無搣咧，你紅頭路，你傻个啊。 騙你大概你幾多，買你幾多年，你大概pengalaman幾多年？ 哦，你先，iya，你生死，emang你先等準，毋會salah，tapi dia，到你生理時，你那麼可能你還愛該種啊，還愛搣轉來一種啊，啊，送个新加坡个，啊。 我叫咗。 喂。 啊，你想啊，想啊，對啊。 Iya. Iya, betul. 你後一個當啊，該阿姐講出來，自家講个啦，該係阿姐講出來咯。 該阿姐講出來，tapi𠊎 harus tegaskan，該阿姐係無講佢識該棺材鐳哦。 無，佢無講識棺材鐳，就嘛佢講你老妹送幫20當票。 Iya。 有無啦？ Itu juga。 做麼个？ 無人家講佢識棺材鐳个，阿姐，該隻阿姐，安到阿牛了，無講佢識棺材鐳个。 你後一個當樣人，跟生還沒出來，就問个跌淡薄个命，啊，淡薄平安無在。 Mana pengapung sisa ni lah, pengapung. Betul。 啊，該阿姊無阿基無金無金講出來。 你講个， 無apung-apung nya sa, aku na sina, aku na。 佢來𠊎講，你識講个吧？有人講好啊？ 無，你莫講。啊，我了juga莫講。 這個有聽落念到，個人個人你乜知念到，聽落恁好个空頭。 自家兩儕就嘛講一句話，哎呀，你老妹恁律。 啊， 分𠊎兜儕知你老妹阿公，你阿公有講，𠊎有講。講還敢你講，落手咯，你講咯。哎，cuma itu aja。 啊，做麼个阿姊有講？ 毋有个有樣無樣哎，點點交錢分佢老妹討鐳个有樣無樣哎。有講个啦。 有講个。 佢無講偷電，今日你老妹做頭路，本來老妹無結忒，𠊎講啊， 啊，這有講啊。係有𠊎就講有，無𠊎就講無。 好啦，有人講个話，兩點點靠前个老妹啊。 靠前，靠前 啊。佢啊，有啊，𠊎未講佢通有啊个。 你啊，𠊎係就會問話，先問話，毋著。 無，阿珍無講佢靠前，叫你，叫阿三伯前，佮你老妹討鐳。本來老妹無結 忒。討鐳itu artinya bagaimana caranya? Bukankah telepon? 靠，你靠前，靠前，佢無講靠前咯。 Lalu bagaimana caranya? Dan yang bersangkutan datang. Bisa messenger. Ini lagi live ya, Bapak. Iya, messenger itu kan bertelepon, ya kan? 有dari messenger, 上inbox，係咪？安兩塊啦。 Ya, pokoknya dia itu menghubungi, ya kan? Kakak Aceh, maksud kan begitu kan? Iya. 啊，menghubungi有得有，有咯，靠天有咯，messenger那種，佢suara有。 𠊎也無敢無敢，你後cerita都𠊎搣出來，𠊎都寫跌，這寫淡薄个名，這樣淡薄平安無，這淡薄食飽嗎？今日comment到這條，啊，無啊，阿姊無理無義，都𠊎講出來，啊，𠊎有有聽到恁好个空頭，你老妹恁律恁多鐳，啊，都爬上去愛認識你老妹。 無，無樣人開頭𠊎上去kan，𠊎kan有佮阿牛六做朋友。𠊎講阿牛六，𠊎講你出來毋會，𠊎講。你會个啲，會个啲sampai機場个結果，itu kalimat pertama saya。 Iya, iya, iya. Iya. 𠊎 cuma ngomong begitu kok. Kita ngomong itu ngomong yang jelas, jangan hanya mendengar別人家komen lalu你罵人itu。Iya。 不過亂掉亂掉啊。該，不是啊，這有無講壞語个？做麼个講，這老妹就送往20紅條棺材落去，懂嗎？ Iya，有，有，有。 過來叫佢錢啊，佮老妹討鐳，啊，這老妹分佢吊殺，你這老妹無了，就分老妹無結忒。Udah jelas itu aja, cuma bahasa gitu. Iya, cuma itu aja kok. Habis itu，𠊎講莫搞了，不然等人講，𠊎講𠊎哈，Sinar Fung先講哈，Sinar Fung先講，佢哈，𠊎莫搞了，等人講𠊎哈，這樣。Jadi𠊎兩儕切切哈。 該兩隻阿姊麼名喲？就叫麼Sophia，問𠊎無麼識，該兩隻阿姊你麼名？都去幫細路仔啊，佢講電腦師。有兩隻阿姊上來哇，你麼名𠊎毋知。毋知 Sophia。Sinar Fung講佢哈，𠊎就講莫搞，我教電腦，𠊎講，這個哈，這樣。Kami sama-sama turun kok。Iya。哪儕敢講佢學校个？著無？ 哎。Cuma佢， cuma waktu itu𠊎 kan講你bupati个生事kan。𠊎 kan memberi contoh saja. Itu aja pun佢罵到今晡日kok。Ya，這乜毋會講佢了，ya。 Cuma恁樣，毋會恁樣相信memang，恁樣相信memang个阿姊講出來，毋係這個問題。 Memang佢講个講，𠊎都啥無講，nggak ada，𠊎都啥juga毋知啊，bagaimana𠊎都啥會講啊。𠊎都啥毋知个生事bagaimana，𠊎都啥講啊，佢講出來，𠊎都啥聽聽到驚，𠊎都啥都走啊。 這個，爬上去有搏無？人台灣，啊，無个樣，你老妹買啥？ 𠊎佮Sinar Fung kan想到，切切就忙買衫褲過年，gitu，看有搏無？吂知佢講，sama都block手咯，佢講咯。啊，佢都講人去了啊。無相吵，Wijaya，無相吵。毋敢相吵哦，年頭哦。 Jadi佢講啊，中啊，你呢komentar話啦，他講啊，中啊，毋知像个妹妹講啊，講啦，講啲，bahwa你做三沙了，又講哦，係無？又食這棺木鐳喎。 Nah, itulah kalimat yang saya utarakan tadi. 今下𠊎分你一隻 contoh gampangnya. Gini, ada seseorang messenger 分𠊎。 Iya. Kakek講𠊎後街。Lalu saya tanpa menyelidiki, tanpa查清楚，𠊎有尋罵kakek，apakah itu sesuatu yang boleh？ 哦，毋好意思，大家先 可以啦，makanya diperiksa dulu. Apakah benar kakek在live tu有仰形講𠊎？Kalau無𠊎也nggak boleh. Jadi kalau𠊎belum memeriksa nggak boleh marahin orang. 𠊎就交代到嘛，𠊎印象係 哦，就了。就了咩？个炒不也人家live講个Tampalak誒。Jadi seolah-olah dia摎來到𠊎个Sinar風講佢樣形啊，𠊎啥就嘛聽就了，𠊎啥毋知个生死。个講到个買个恁久个生死了，个買有幾多久哦？有一年吂識。 Tapi Tampalak講，所以你講係做對年到7月个哈。 啊，artinya年零个生死哦。自家毋要pikirin yang kayak gitu，就了个無啦。自家毋知。 正會記得啊，無上一年來去咯。 係咯。𠊎也毋知啊。 無上一年袂曉做對年啦个。 毋係，照𠊎想，照𠊎想，哦，毋像𠊎死啊。 哦，ya ya，seingat kamu gitu ya。講个sampai个ML廟下龍上上橋个阿姐啊。 Lagi emosi Bang Jo. Ya emosi pun毋好仰形變過作無啦。Emosi pun tidak boleh begitu. Emosi itu mesti apa di sebelum emosi ya cek ulang dulu. Lalu misalnya阿平哥，𠊎講阿平，𠊎聽你个講阿平哥講𠊎。Apalagi像你平哥仰形kan，𠊎 hormati个人，tentu saya cek dulu kan。毋做得dong。Ya anggaplah𠊎 nggak hormati平哥lah. Tetap juga saya cek dulu apakah benar, ya kan? 無時辰罵人。這个有影無？該也火講𠊎恁樣。 該，毋係，哦，有鐳吧，無惹到，這个情況就搏無忙，鐳無惹到，電腦死啊。 鐳無惹到啊，想到想愛認識咧，阿牛你个老妹啊。有等人家罵，tapi佢，𠊎係無聽過佢罵𠊎，佢想罵你。佢想罵你哦，佢無罵𠊎哦。Berarti nya今日个麼个東西，人家講个麼个，个準韓國毋強啊。 當手有你都曉，反正手个還無你啊呢。 啊，哦，就𠊎曉，就𠊎 jarang-jarang banget nonton, kecuali𠊎恁senggang𠊎都有看。 Soalnya問來，問三隻人攏有，三儕啊，𠊎四儕啊，termasuk live个哇。 這个tambah有看，tambah有看，有看佢來jelas mang，來jelas mang。咁樣開掉。 Ah, Tampalak, kalau你有看，dia Tampalak, ah, itu apa yang saya katakan itu yang sebenarnya。像該本日𠊎講tentang你bupati，𠊎毋係講你該種，別人去該種拜神都毋係，bukan menyalahkan kamu，𠊎意思dia拜神lebih baik仰形仰形，毋係講講你pribadi，毋係。 有有有啊，𠊎樣講，哦，有有你講你聽咧，啊，該佢叫你哦，該你，tambah有來，你咪講佢聽哦。𠊎講， 哦，好啊，好啊，𠊎有你有佢，𠊎咪講佢聽誒。 啊，𠊎講阿爸，你memang 對啦，對啊，自家會有你到啊，𠊎講你聽，yang sebenar-benarnya。 Jadi，恁樣你若講到bahwa咧kan，你都上anggur liwat live，無講Tampalak食棺材鐳，無kan？ Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Anggur liu yang bercerita. Anggur liu無講佢食棺材鐳哦，你會記得哦。 Anggur liu都無咧，tapi像你係恁樣，你講个老妹有sumbang咧棺木鐳20條个。 Iya, cuma itu aja kok.佢也毋會講佢食棺材鐳呐。Ah, nah, sekarang bagaimana mau percaya tentang kok ento ka akun mayong siau講𠊎个Sinar Fung，講𠊎个anggur liu三儕人講佢食這鐳都哩哩該該。Itu kan sesuatu yang tidak benar, ya kan? Ya juga kayak Om Jo biar jelas kan menit to咧ka lah, kok BSM翻看轉，你咪翻看轉去啊，棺木 Ya, silakan. 食了無就鐳棺木都無，kalau靠天分个老妹，分个老妹討，點點討鐳个有影个無了？ 有影，有影。𠊎个Sinar Fung langsung CCN kan, ah, itu karena itu memang benar adanya. Kena blok. ，jadi分該老妹block忒。 啊，係啊。 講，該有影个啊。啊，該兩個哦，頭先个辣哥本身有問你兩個boy，jadi𠊎有个辣哥有看，啊，咩好了，佢話你有影無影kan，啊，爸爸食乾木鐳都無，靠天都有。著毋著係，毋著？ Begini, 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 begini. 佢，𠊎翻perjelas dia，佢講个老妹，有sumbang這乾木个鐳20零條，tapi佢無講Tampalak食這乾木个鐳。Tapi佢講setelah itu咧，Tampalak點靠天分佢老妹，點討鐳，itu𠊎有聽到。你問Sinar Fung有影無？ 係， 係。啊，itu。Itu，佢無講佢食个鐳哦。 啊，soalnya kan dia辣哥頭先有上，有人講了，bahwa kan你會擔手哈，佢老妹會擔手，就做無講20條時間。 Saya nggak tahu, saya nggak tahu. 咩，頭先辣哥 有cerita tentang apa yang saya dengar. 啊，頭先辣哥上去cerita kan，你講kan，本身愛問過驗手術kan，啊，問好kan無 Nah, baik, baik, baik. 𠊎有pertanyaan，𠊎有pertanyaan，20零條，𠊎kan，baik, baik, baik. 𠊎 ada bagian yang terlupakan. Ada bagian yang terlupakan. Saya cerita dulu, ada bagian yang terlupakan，叫20零條。𠊎有問一句，會毋會恁貴？佢講，Tampalak講咧，要求用驗手个，supaya毋會恁夾木啊。有影啊，風你記袂？ 有影，有影。 啊，𠊎做麼有問你記袂？哦，berarti 𠊎講，Tampalak 恁有心咯，𠊎講咯。佢咧恁看顧咧，死忒這人咯。𠊎講你記袂个，itu benar kok. Lalu saya salahnya di mana kalau kemudian saya dimarah? Jadi kenapa enggak tidak, Om Jo? 𠊎驚𠊎聽salah。Bahwa咧坐驗手術，係个屋下人係垃圾人哈？ 係，enggak，佢照阿牛了講，Tampalak要求買驗手个棺木分佢啊。 哦，berarti辣哥求阿牛了个老妹來買棺木，買 照阿牛了講，照阿牛了講。 Ya. Iya, itu yang saya katakan apa adanya. Baik, saya tanggapi dulu tentang Tony Durian lah. Bang Jo, kamu sindir Tampalak, mana ada wali kota atau bupati mau ketemu Tampalak? Ya, saya nggak tahu. Saya cuma beranalogi. Beranalogi itu berandai-andai kan. Kalau seseorang ketemu bupati atau wali kota, mesti berpakaian rapi itu. Kau udah kan, sudah jelas kan? Mang, han juga tit. Jadi Om Jo mang en chiu啊，jadi kan講問過驗手術就，kan辣哥有講哈，啊，你喊呀老妹你喊辣哥算啊，到手會用到鐳个再做對應你再話用。 草布阿毛講个boy，草布阿毛講个boy。 Iya，𠊎係辣哥有講啊，辣哥有講到先啊，辣哥有講。 Terserah, silakan. Tapi 草布阿毛咧，maksudnya yang kita bahas adalah obrolan tadi malam. Obrolan tadi malam itu 阿牛了 cuma 講，Tampalak要求个老妹，買驗手个itu aja. Itu bukan urusan kami dengan Sinar Fung, bukan. 佢講个kok. Iya. Iya, kami 𠊎兜儕lebih sebagai pendengar. 聽人家打發用个啦。 毋係个，想看有駁無？聽个有，這老妹。 Ya, selain itu kan 自家聽人家打發，benar tidak? Iya. Iya. Ah, Tampalak，你上來Tampalak。莫講tanpa apa, tanpa sesuatu apa, 你罵人，itu kan nggak baik. Iya，你千萬不要 dulu, ya kan? 𠊎兜儕無講你。 Jangan lari. Saya tidak lari, Bang Bro, saya tidak lari. Ketika 𠊎無講人，𠊎 tidak lari. 𠊎講人，𠊎有lari喲，𠊎 merasa 𠊎 salah，𠊎就lari喲。你上來，𠊎 perjelas 分你聽，apa，你無哈，apa yang terjadi tadi malam，你無哈，你 juga terlibat. Iya kan? Apa yang terjadi, apa yang pembicaraan apa yang ada tadi malam, ya kan? 你亂調亂調，𠊎嘛。Jadi jangan itu misalnya像聽人个laporan lalu你marah-marah, jangan. 老海，hai aja老海，ngapain kamu di sini？ 無，嗨，來，全三儕，全三儕，毋著。來， 啊，你講Tampalak上來。 𠊎尋孫女接啊，吂有啊，吂來，孫女接無來。就算你用个孫女接來上啊。 Bukan begitu, Tony Durian. Udah malam untuk apa lari-lari, nanti dikira orang gila. Bukan. Kalimat yang benar adalah untuk apa lari-lari, nanti dikira orang maling, itu yang benar. Maling yang lari. Orang gila mah kalau mau lari, siang juga lari. Maling yang malam-malam lari. 該阿姊佢當時講啊，來，自家無辦法答佢講啊。 Iya, di mana hubungannya apa? Kan kami mendengar cerita kepala hantu Bang Jojo weh. Nya oci palai, Vivianti ni 想害𠊎。 啊，該頭先講， Saya sudah menjelaskan dari awal sampai akhir. 講咗咯，講咗咯。該阿姊講出呢句話都係啦，𠊎教淡薄，別儕人咧，𠊎教淡薄，跌淡薄。 你又講一句話，𠊎先上，habis itu，你，setelah itu你下背个跌，你問Tampalak平安無，有影無？ 啊，iya，Tampalak平安無？Tampalak食飽無？ Iya. Itu yang terjadi。 該阿姊講， 還好講佢講啊，還好講佢講。Nah, itu berlanjut dia bercerita. Jadi nggak ada urusan dengan kami dan Sinar, saya dan Sinar pun nggak ada. Dia bercerita. Tapi hubungan nah, 佢cerita，佢盡cerita的哇。Sampai dia 老妹 blok 佢itu kenapa? Kami tidak bertanya kok. Udah mati live-nya. Banyakin dosanya. 就了，𠊎講真真个廢話，𠊎不要講banyakin dosa。 Gelap. 30 an pasti. 哦，無無無無無。 Wah, Bang Jo. Pancing pun pancing, pancing Aceh Anggur Liu. Rusmin 來處理下佢。無，無搞啊，無搞啊，佢了，佢ujung又多个，無搞啊。剛剛黃色个衫絲爛了一條了哈。 Kau udah ya? Kau udah kan? Udah jelas? Udah jelas belum? Kalau belum jelas, 像Tampalak live kan, live telepon kan biasa 佢孫女接kan pantau. Nah, kamu kasih laporan ke suami kamu. Ya kan? Jangan tanpa sebab marah-marahin orang. Jadi聽尾咧，聽到一隻paket啊，講到手啊。𠊎 kan berbicara misalnya, kalau yang tadi malam jelas tidak ada apa, tidak ada alasan untuk 來來來，佢都無走，佢都無走，來來來來來， 啊，tidak bisa marahin Sinar Fung, ya, Sinar Fung 無講你，nggak ada。𠊎 dia 𠊎敢jujur，𠊎敢jamin Sinar Fung 無講你，tidak ada sama sekali。 你也毋係講聽尾聽到手哦，有有了。 啊，baik，你講个。 OK啊，OK啊。 莫相吵ya，啊，sebentar Tampalak，莫相吵ya。 OK。 Kita bicara baik-baik。 你封信，來分你封啊。Sekarang。 Baik, baik, baik. Silakan。 OK啊，你看你封信ya。 Baik。 分你个，你看到啊，看到啊，你看到無先？看到啊。 𠊎看毋到，baik，𠊎問你，妹妹，安到麼名，安到麼名，安到麼名。 安到妹妹阿坤。 Baik, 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 baik。你莫講个係，𠊎先問你，妹妹係哪儕？ 𠊎 nggak kenal。 Kamu nggak kenal, gimana kamu percaya dia? Saya nggak kenal dia. Saya nggak tahu dia. Untuk apa kamu percaya dia? Dia ngalok, ngalok mun kan mun kakek kan biasa lah. Kakek tahu sing mani langsung mun. Mun, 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 bertanya, bertanya, baik. Bertanya, kalau kan apakah你有講𠊎想講壞你？ 你memang benar你講壞𠊎kok。 𠊎幾時講壞你啦？𠊎頭擺𠊎無講壞你kok。 你無講壞𠊎。 頭擺𠊎想聽kok。 𠊎講你拜，講𠊎拜神無做生，人旁講壞你，你袂使啦。 Begini，𠊎頭先udah講你了。𠊎kan cuma memberi suatu perbandingan aja. Kita ketemu，𠊎係無講壞你，你聽等好，這Tampalak，這𠊎講話你吂好potong ya。Kita ketemu bupati ataupun wali kota, kita pakai baju. Kalau ketemu dewa, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Saya selesaikan dulu, baru kamu jawab. Oke nggak? Setuju nggak? 做得嗎？ 啊？ 自家毋係相吵，你記得呀，你聽𠊎講呀。自家毋係相吵。𠊎這个kalimat kemarin itu adalah begini。吂好，吂好，這講了，該本日，該本日上時先，該先講anggur liu誒。 Anggur liu誒，該朝晨上了。 毋係朝晨，朝不暗，毋係朝晨，朝不暗。 Iya, oke. Apa anggur liu? Ya, saya nggak tahu. 朝不暗，朝不暗佢live，佢飛機上个忒啊，佢轉香港啊。 啊。 啊，你請佢上來。 無个人啊，無个人啊，分請。 Ya. 無个。 Iya, kan saya sudah bercerita benar, masa saya mau disalah-salahin? 問佢老妹啊，𠊎問佢老妹啊，𠊎來。 啊，你打電問佢老妹。 Kita dong ngomong satu-satu. Ah, 𠊎 langsung問佢老妹啊，itu dari adiknya ya. Iya. Iya, itu baru benar. Sebelum main kan konfirmasi dulu. 有人家講壞你無，樣形kan baru benar。該本日講，𠊎講拜神个生事啊。你kan lalu memberikan contoh，恁多人家伯公个拜神，挷桶都無著衫。Saya bukan bicara itu, Tampalak。 你講，師傅無著衫啊，𠊎毋係大伯公病啊，你都毋係講。 𠊎毋係講到話Tampalak，你聽毋識背啊。𠊎講咧，你聽𠊎講，𠊎講分你聽較練咧。𠊎講咧，kalau ketemu bupati ataupun wali kota dia kita pakai baju, ya kan? Kan saya cuma ngomong begitu. Oh, alasan. Alangkah bagusnya kita pakai baju. Alangkah bagusnya. Saya tidak menyalahkan kamu kok. 有啥个video？你个video你講誒，有啥？ Itu kan namanya video-video editan,係無啊，Tampalak。自家teman ngapain，𠊎 senggol 你 ngapain, untuk apa? Sang nggak bisa diedit. Suara sinatku nggak bisa diedit. Siapa bilang AI itu bisa diedit sampai seapapun? Sunday中，𠊎是慧君，係你是慧君，係佢是慧君，你單儕是慧君啊？ Siapapun, kalau dengan AI apapun bisa diedit kok. 講咧嘛，到 像頭先你講个該種个，你講个，這个安到妹妹，kamu tidak kenal, lalu 你罵Sinar Fung，你無罵𠊎 memang itu benar，你無罵𠊎。你想罵Sinar Fung, itu Sinar Fung dia 朝不暗dia𠊎 yakinkan 你dia Tampalak，Sinar Fung 無講你半滴啊，朝不暗啊。𠊎都啥dia begitu聽佢樣講你講你dia，𠊎都啥langsung turun啊。𠊎都啥langsung哈，Tampalak。 咩？Anggur liu live啊？你講啊？ Iya，𠊎都啥langsung哈。Karena dia驚dia，毋會㗎，無生事dia就定定幹嘛，𠊎都啥毋會啊。 上來。 你分面，你分面吂Tampalak，你去拜。𠊎都啥dia驚啊，毋會㗎，你又聽salah背，㗎又，𠊎都啥又定落死啊。你聽識咯？Sinar Fung langsung哈，𠊎兩儕langsung哈。 Udah keu了啊。 你聽識咯？你聽識咯？ 聽識。 毋係你聽識無？你去拜，𠊎都啥langsung走啊。 反正咧，你了咧，無無沙沙咧。 毋係你聽識無？你去拜。 毋係你了，你別 你聽識無？毋係，𠊎問你聽識無？你去拜，𠊎都啥langsung哈。Itu aja pertanyaan saya. 𠊎都啥langsung哈，karena dia，佢講个背dia，𠊎試著dia，𠊎都啥毋本事，毋本事聽啊。 出來，落到𠊎喇叭komentar，berarti kan tak tahu咯。𠊎毋知佢 係咪啊？係咪啊？係咪啊？ 落个喇叭komen bahwa itu fakta，你知毋知？ Siapa yang komen? 毋係，喇哥講啊，喇哥講啊。 Yang komen siapa? Yang komen係siapa啦，哥？ Ya, namanya Moi Moi. Akunnya Moi Moi, Moi Moi, Moi Moi lah. Nah, nah, 最快个，你naikkan Moi Moi，喊佢自家kita sama-sama tampil muka。 寶寶，你是要講个modus，modus啊？你單儕都叫modus，你講你 Enggak, gini, gini, Tampalak, Tampalak，𠊎最快个生事个。佢kan講，你kan meyakini bahwa佢講个背有樣kan？佢跟，你跟anggap佢kawan咯，你相信佢咯，著啊？ 啊，過來，過來，過來，過來，咁樣，過來，luruskan，該阿姊莫講Tambah食棺材鐳哦。 無，無，佢無講佢無講佢食棺材鐳。Tidak ada佢講佢食棺材鐳。Cuma佢講佢老妹寄20零條。 Iya，該20零條𠊎用啊。 𠊎 mana tahu? Kan 𠊎 juga, kami juga tidak terlibat. Kami cuma mendengar kok. Salahnya di mana mendengar? 𠊎 waktu serahkan个老妹，你交分个阿姨个，个老妹可能kok。 Iya, lalu kami yang mendengar live ini, 𠊎个Sinar pun聽人家講， salahnya di mana? 哎呀，做麼講啊，點點个老妹討論啊。 佢講个，不然有啥講啦，不然Sinar pun講啦。你罵佢咯，無罵𠊎都啥咯，係無呐？無，maksudnya你無罵𠊎根本，你罵Sinar Fung，你無罵Sinar Fung dong，係無呐？ 𠊎都毋知麼，毋知麼笑分 佢。Sinar Fung無講你Tampalak。Untuk kasus tadi malam, untuk yang tadi malam，𠊎老實講你聽，Sinar Fung个本本無講你。 OK，我你，啊，差不多Tampalak再無叫做你，Sinar Fung無講你啊。 Iya, itu你乜出个該種講你个咯，你merasa佢講壞你个咯。哪儕講壞你又出去話？ 啊，人點人點啊，出來點啊啦。 啊，iya，哪儕講壞你又分佢紅包啊？ 有人分你紅包啊啦，你不多是咧。來，叫出來，來來來來，安个啊，叫出來，講講講，你有啥子怕？來講啊，面前來講。 Nah, itu Sinar Fung𠊎講你聽，Tampalak，Sinar Fung差不多無講你。Sinar Fung咧差不多咧放猛走啊。放猛走啊，差不多佢啊。Karena佢就聽到咧，个講个棺木个鐳啊，咧佢放猛走啊。 放猛走，佢還早前叫𠊎幾百倍，佢送到。 啊，𠊎毋知哦，个明个urusan啊，𠊎講差不多生死。 識見你，識見你無？早前佢講个，講你該買咧啊，還个个live無出。 啊，itu就講你个一對真，剛剛有講你，早前个買。 啊，在live班你講按怎無聊个kan？你問佢kan？ 嘿。 啊，jadi，無啊，你有打佢出來無啊？ 𠊎有問，𠊎未識佢呢。𠊎都未識佢个阿姊啊，𠊎未做朋友，未識佢嘛。 毋係，早前你live哪儕，上哪儕live？ 頭先坐咧，頭先坐咧，係。 頭先坐咧，你上哪儕live个沙風？ 你comment，你comment。 不要加，不要加个，加个。 加个頭先笑个啊，𠊎兼細轉个時，頭先坐咧。 Tampalak去問，哦，哈？佢你先對完，就langsung來comment嘛，padahal𠊎真𠊎个aku來看，加个。𠊎問問出你，叫𠊎來看，看到啥事嘛，到。阮煞寫你langsung，我你來啦，這路講Tampalak去問我六百，等你个你先个，aku个助理个啦，該妹妹aku去袂个。 Ya, Tampalak begini ya, Tampalak.清楚 ya. Curiga itu adalah dasar untuk apa? Melakukan penyelidikan lebih lanjut, selidiki lebih jauh. Mang koi tio. Curiga你會壓。 Curiga先，先curiga，tapi翻來探先探清楚來个，佢無樣个啦。 𠊎curiga你都會壓，𠊎咪學班啊咧，毋卜毋白毋白咧，你講講錢啊，𠊎curiga你毋敢認𠊎，敢袂使啦，你都會壓。𠊎curiga个阿龍親咧，个學班啊咧，無去古井啊咧，無去哪去operasi啊，都你這個你這，你都會壓你幫錢。 係啥？ 你幫單頭。 係啥？ 啊，你叫苦啊，拉拉到來，你用姐姐不了，不你沒有這個，𠊎會錯，用那你叫苦啊，糖叫啊，叫。 啊，你講來生个毋知个，Tampalak，係啥叫个？ Kau udah jelas kan? 𠊎都講一啲udah jelas kan? Kau沒分掉𠊎哦。 Begini, Tampalak, jika bicara lebih fokus saja. Kalau炒不暗，𠊎 yakinkan 你咧，你相信𠊎，Tampalak，Sinar Fung炒不暗無講你，itu tidak ada. Begitu佢講的，恁menjurus dia。啊，真个講明，kalau佢無講，𠊎講biasa佢先來post，𠊎講𠊎真會罵佢咯。 Nah, enggak, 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 gini, gini, 你莫 mencampur adukkan. Kalau untuk炒粄暗，𠊎講炒粄暗，𠊎講炒粄暗个生事，𠊎講炒粄暗个生事。𠊎跟你講炒粄暗个生事。炒粄暗咧，你相信𠊎，Om Jojo，佢無講你。 哦，讀出來。 炒粄暗佢無講你，炒粄暗佢無講你，tidak ada。Begitu个Anggur Liu dia講dia sampai你點點打電分佢老妹dia，sampai佢老妹block你dia，𠊎兜儕dia langsung下忒，itu有影，itu betul。 Sayang cere，來來來來來，給你猜啊。佢哪樣cere啊？你兜講幾百倍啊！來來來來來來。 你兜話啥maksudnya？你兜哪啥？ 呀？你兜講幾百倍个老妹共𠊎切啊啦？ 毋係，你兜係哪啥maksudnya？ 啊？Termasuk iri ngai人嘛，masa? Iri ngai. Ya, siapa yang iri sama kamu? Kan gitu，你講羅海平gitu咯，敢敢講嘅。 羅海平个話，iri ngai話。 啊，羅海平，幾百面啊，羅海平，敢敢berani puki mak kau，你tukang iri。 你毋敢苗下龍，你是真正个live呀，自家阿叔發病了，今年你無理了，今該棺材一出來，分該苗下龍用个無？分該老公用啊？ 該隻貨𠊎毋敢講佢，佢放禮貌，該啥啦。該羅海平𠊎毋講佢哦，羅海平kan自家相識个人。自家kan知个，自家kan切沙里人，自家都敢講。 你問佢無？啊，但係講佢老公袂知道，係講佢無鐳咧。佢兜去香港啊，這下袂出來，玉妹咧，毋記嘛？ 羅海你上到，羅海你將你點block咗啊，gagal啦，佢哋gagal啦。 你羅海block𠊎，你那去講幾擺啊？敢post人，敢拖到咧，又上世又看啊。人知 羅海翻破人哦，block人講分人block哦，羅海平翻破人哦。Block人講分人家block哦。Begini Tampalak, begini pertanyaan saya Tampalak. Pintu dia Tampalak dia. Apakah你block嘅？ 佢block𠊎block轉來啦，𠊎三百人block𠊎，敢block轉來啊？ Artinya佢先block你，habis itu你block佢哈？ 啊。 Nggak bisa lagi block你，仰般會block佢呢？Ketika佢block你，kan kamu tidak bisa menemukan akun dia, ya kan？ 曉，點知咗？你有講 𠊎有乜點知？𠊎問你咧，ketika𠊎點知，apakah hidup saya lebih susah dari kamu？ 對啊，你selamanya你个老婆你最 Bukan, pertanyaannya itu lebih gampangnya begini, ketika點知過你咧，apakah𠊎 hidupnya lebih susah dari kamu？ 你在那點知過𠊎啦？ Baik, apakah𠊎 lebih susah dari kamu？ 你毋會susah，tapi你點知？ Nggak bisa dong, kan saya hidupnya enak, ya kan? 講話啊，搭搭哚哚，哚咧哚咧啊。 Enggak lah, kan ketika𠊎分你隻contoh咧，analogi itu adalah contoh。 Contoh，你同𠊎講話啊，正有masuk akal。你知analogi，你知analogi無啊，Tampalak？ Arti kata analogi，你coba Google，你coba Google。 啊，你麼个知手啊？這種人知少，你知老啊？ Arti kata analogi itu apa? Coba. 啊？你講知少，你知老？ Muka Tampalak pucat oh, sudah salah mau galak lagi Sandi Chung. 啊，Fafa姐，毋知komen你嘛，毋知咧。 哦，galak，galak，galak，會tolong先了啊。 Fafa姐講你毋知買了咧。 你無來花姐，該咩啥花姐啊，滾啊！ 該咩Sandi Chung咩花花姐啊？ 係話，見普斯花姐話，你像這下白花姐咯，你个電子啊，你這下電子本嘛， 毋係，該Sandi Chung這花姐話。 係幾擺啊？花姐咧，有寫番字，花姐寫字無大字粒个電子，佢有寫番字呢，係電子股。 你會知啦，你會知啦。 啊，你太硬骨啊！ 你會知花姐有寫番字啦？ 花姐有寫番字，你是𠊎按毋對个人來幾擺？ 你memangnya你恁識花姐？ 啊？ 你幾多識花姐？ 你幾股？還係像你都係擺啊？ 毋係，你幾多識花姐？ 馬上見你無个點點點人个路啊，跟你辦理講。 都馬上見這奧迪巴拉的話。寫人𠊎路，𠊎來片个，來片个live講阿尼邦啊，該日本阿尼邦都寂寞了，真个。 咩，Tampalak，Tampalak，你幾多識花姐sebenarnya dibanding𠊎？𠊎係恁識花姐哦。其實， 花姐个故事， 其實識bantu你𠊎哦。 你也講花姐个故事咧，這咩講法？講花姐个故事，𠊎知道花姐從買梅花，梅花來，從把仔擔摘來个。 梅花係啥？ 𠊎毋知梅花把仔擔个老婆啊。啊，過來。 Ya, ya, kan gampang bilang aja baja hitam个老婆，oke, terus? 過來這就吞Johnny Huang來。𠊎花姐啊。Jadi Johnny Huang。 Terus你攝阿樂啦，你攝阿樂啦，你撿機會啦。 𠊎無見人个哦，𠊎Tampalak無potong人个jalan，也無見人个路哦。 Terus kenapa你會講Johnny Huang啦？你毋係攝阿樂仰般啦？ 該花姐你想叫𠊎清楚哦，清楚哦。哦，該masa lalu花姐个，𠊎毋會今日忘記啦，該把當𠊎講白花姐到Johnny Huang啊，佢兩三 你kan memang講白花姐。 啊，清楚哦，清楚哦，啊，清楚你想，愛一𠊎Tampalak。你該去講，Tampalak講白話。 你也毋有Tampalak啦，Tampalak，你恁sempurna，你無Tampalak。 好來啫，你咧，照書上來，努力，佢把自家登記，你用來登記就做啊。 你毋會話Tampalak，你無Tampalak，你恁sempurna，你無Tampalak。 啊？ 你無Tampalak。 登記咧，就做，都無。 你無Tampalak，Tampalak，你人kan恁 Kalau bisa, 你kan恁正直个人， kalau bisa, kasih naik, naik dulu. 係咪落海？係咪kasih? Kalau bisa, kasih naik dulu. Siapa yang落海？ 緊撳，緊撳，緊撳片，緊撳片。 Rumah sakit咩啊？ 緊撳片，緊撳話。 Terima kasih udah sampai kawan. 緊撳，緊撳，緊撳。 𠊎落海片敢敢berani呢，敢敢berani呢。𠊎兜古井了吼。啊，感謝你兜大朋友个PTP吼。分𠊎，𠊎落海片。 PTP買PTP maksudnya買Tampalak。 Patungan, di sini patungan ah, PTP lah. PTP kok patungan dari mana dihubung-hubungkan dengan singkatan juga nggak ketemu. PTP kok tak patungan gimana sih? Kakek Opet, kakek mau tu, kakek mau Opet eh, kakek Yucoy ah. Naik, naik. Naik, sok to, apa naik? PTP kok patungan? PTP itu gimana sih, PTP kok menjadi patungan? Baca komen. Kan sih bagi你tahu loh. Ah, agensi. Enggak, gimana itu tiba-tiba PTP menjadi patungan? Hai ke Hong Kong. 你个電子咧，無該講講安幫啦，Jojo。 Bukan. PTP itu singkatan dari pertimbangan teknis pertanahan. Tidak ada namanya tiba-tiba menjadi patungan. Oh, Pet. Iyalah, ya, itu yang kalimat yang bisa kamu katakan. Ya kan? Suruh dia turun dulu, oke. Suruh dia turun dulu, hesa, Mbak. Ini kamu lagi nggak mau pin, nanti minta maaf dulu sama kamu. Suruh dia turun dulu, 你 PM 啊，你白波啊，白。 Maksudnya PT, PT bahasa gaul. Nggak ada, nggak ada, nggak ada bahasa gaul begitu. Tidak ada, tidak ada, tidak ada itu. 啊？ 啊，你講你个酒樓講你帶古井哦，你講啊，帶古井Tampalak咯。 你幫𠊎YouTube試咪幾擺？啊，包包，錢包。 買酒樓，你做麼你會爽係買酒樓？我先有lagi kerja，你敢接你爽啊？你做麼會點點哦？𠊎講你知哦，kakek無Opet啊，kakek無Opet啊，kakek有嘴啊，有嘴兩隻。 酒樓，酒樓，上來，酒樓，酒樓，酒樓，酒樓，上來，擺面啊，哦，你以為佢擺个表示。 你本來 你甲Tampalak講，你上來甲Tampalak講啊。 你是不空啊，本來掉个嘛，酒樓，你是不空啊。𠊎是暫時在到，無掉只是哦。 酒樓你放上來个啥个？ 又加加點啊，加點啊。酒樓，酒樓，你是不得本來掉酒樓啊？ 無，無，樣講話个，咩，Bang Jojo，Bang Jojo。你點點啊，你點點个，Tampalak，你點點Tampalak，𠊎說你Tampalak。你說你， 喂，喂，喂，酒樓買。毋係，Bang Jojo恁聽講話咧，Bang Jojo恁甜啊。Jadi Bang Jojo講話咧，佢嘴恁甜啊。 啊，jadi yang mana nah？ Jadi你無樣時生啊guru，𠊎guru咧，Tampalak 𠊎guru啊。 幾百面人吼，你上來你serang𠊎，喂，嘴。 真正个serang你啦，Tampalak無人serang你，𠊎無人dukung你，𠊎tetap dukung啊Tampalak啦。 喂，喂，喂，喂，你嗨，嗨，嗨，嗨。 啊，你先講到，無樣个，無樣个，𠊎先。 就了，就了，个假，个當𠊎都分Tampalak嘛， 𠊎先出來，先，你dukung𠊎，你聽𠊎講个。Bang Jojo itu咧，佢嘴恁甜啊，佢往擺有見咧，佢搞Facebook搞講，講10個年Facebook个人啊，佢Bang Jojo个人，你知哦。 壞心思啦。 啊，壞人說，佢嘴都恁甜啊，佢乜心思又恁強个人啊。Jadi𠊎知秋了啊，佢死有辦講个知啊，你會講恁強，會講番，會講，會英文乜會，𠊎毋會知啊，你講个會恁甜啊。 先斷个，你先斷就你會斷啊，斷一聲。 毋會，毋會，aman。 Jadi Bang Jojo itu orangnya terlalu pintar, 忒pintar啊，忒精過頭啊。Tony Durian知啦，含含Tony Durian佢係榴蓮，加上應該袂講，𠊎你Tony Durian咧，𠊎尋佢山口洋，會得Tony Durian咧，𠊎尋佢，含佢打鬥个話啦。Tampalak你知啊，Tampalak，Tony Durian个位你知啊？ 𠊎知，𠊎知，這個哦。 呀，再甲你共下，無甲共下，你知？ 喂，大哥，大哥啦，我係聽講，我 了，丟了，丟了，丟了，丟了，丟了，喂。 喂，喂。 該Tony Durian含Tampalak在sampah，你都根本無辦啊。你想啊，該賣頭家時賣幾擺，𠊎對你說，你𠊎嘛壞背了，Tony Durian了。賣幾擺頭家个時啊，少佢5萬噸，根本你無辦啊。 哦。Tapi，Bang Jojo，Bang Jojo，你無salah對𠊎兜，你無salah對𠊎兜，𠊎識你識久久个，𠊎Facebook識你久久，tapi𠊎毋識你，毋識你哦，你面兩隻看你，tapi自家，呀，搞笑，自家咩，共下坐來食kopi樣啊，enjoy 一下，enjoy。無辦，無辦，kapan自家有kesempatan做得。 啊，jadi𠊎毋會唱Tampalak，一啲用亂亂，tapi𠊎毋會，自家食kopi，gaskan aja， gaskan aja。自家知啦，自家知啦。 Enjoy aja。 自家知啦，一隻人隻人个karakter自家知啦。Ya。 哎，啥海的，啥海。 啊，山里做，啊， 你點穿啊，穿啊，就了。你看到就看到就了。 Tampalak, tukang ngeluh, tukang gadai, Alung Chin mau kasih angpau buat kamu. Papa cewek kiang tiak sio ah. Gadai毋愛，gadai你帶位啊。啊，年紀啊。啊，gadai。 你講麼个Papa姐个啥？Tampalak。 啊？ 你麼个，你麼个？ Gadai毋愛，gadai你帶位啊，真真。 哎，Tampalak姐無事情哦kan，𠊎 udah perjelaskan，超過阿妹kasus kan。 當無事，當無特別，𠊎个人生个gadai。 咩，Tampalak，Tampalak，𠊎毋會講恁長。Tapi，頭，𠊎講超過阿妹生死，𠊎 udah perjelas Sinar Fung無講壞你。Jelas kan？Halo，Tampalak。 Emangnya Capung, si Capung佢無講壞𠊎，tapi該假日呀，該假，該个。 𠊎 cuma 講超過阿妹生死，超過阿Tampalak無講壞，Tampalak。Sinar Fung無講壞你，𠊎 cuma bersaksi untuk 超過阿妹生死。 啊？ 𠊎 cuma bersaksi untuk 超過阿妹生死，Sinar Fung 無講壞你。𠊎 bersaksi bahwa 超過阿妹Sinar Fung無講壞你。Kalau 超過阿妹你 menemukan 超過阿妹 video 佢講壞你咧，你罵Bang Jojo啊，你莫罵Sinar Fung啊。Ini， 你點知，你點知道Tony Durian當然啊，報應。 毋係，毋係个，該儕你莫講佢Tony Durian先，自家兩儕講擺先，自家兩儕講擺先。Karena 𠊎 sebentar lagi turun Tampalak。 Nah, selare你作手aja，yang作𠊎Tampalak。啊。 毋使作你，Tony Durian作你。 哎呀，lapor，lapor，lapor，還幾擺啊？ 佢也毋會講你，𠊎看，𠊎看，𠊎看。 啊，作手aja，該了，咪鋪有啦咩？ Jangan Bang Jojo itu Jong Mek tukang jaga, 無，佢講做咩tukang jaga villa个，會講係做人啊？ 啊？你posting叫嘛，搞搞笑笑group哎，還真知道你durian，成日都你弄啥一樣啊？ Tapi sebenarnya begini ya, Kesa, Tampalak. Sebenarnya𠊎 pun ya, kalau像jujur ya, 𠊎都捧大腳，捧大腳咯。 Sebenarnya好搞係咪？𠊎恁公子啊，了了了， Begini, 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 Tampalak. 𠊎都termasuk dia. Begini, 𠊎 bersaksi deh. Saya, akun Facebook saya Bang Jojo 𠊎捧大腳个人，𠊎 termasuk dia 捧大腳个Tony Durian. Karena dia ketika 𠊎捧佢，dia佢分𠊎兩隻durian Musang King啊。Apakah saya salah？ 哇，係人家腳趾公紅中天係咪先？捧大腳啊？ Loh, kenapa sih你harus腳趾公向上天啊？ Iya. Faktanya setelah saya makan, saya tidak mati kok. 你个ngaku ngaku你捧大腳，𠊎咪講啊，係你腳趾公向上天啊，每隻一支是正入。 Iya, 𠊎 kan tidak berbicara tentang每隻月, tapi faktanya saya sudah pernah mencoba tentang apa, tentang durian Musang King. Baik, saya bertanya, 你Tampalak食試過durian Musang King belum? Dari Tony Durian. 𠊎食試个樣， tolong. Nah, itu salahnya, 你 bagus 你可以好好 aja。 喂，啊，自己好好幾百嘛，當時就七八九十，自己樣人吼，𠊎衰死𠊎。 Kalau 自己好 dia, 你 dia ada pengharapan, ada pengharapan, tapi belum tentu dikasih ya. Ada pengharapan itu ada 有機會 ya. Karena 你 begini, begini, pertanyaan saya, apakah kamu ingin mencoba durian Musang King? 𠊎無鐳用買个，頭做乞食啊，自己頭，𠊎當時了啊。 你仰般做乞食untuk mendapatkan durian Musang King，𠊎問你。 啊，你就講吼，山口洋布。 Bukan, bukan, bukan. Pertanyaan saya, ketika kan 你 kan 講，你無鐳好買，lebih bagus 你去做乞食。做乞食 kan, bagaimana caranya untuk 做乞食 untuk mendapatkan durian Musang King? Coba kamu bicara. Apakah itu mungkin? Apakah itu mungkin? Bukan, apakah itu mungkin dulu? Tidak mungkin kan? Karena durian Musang King itu harganya itu 250.000 per kilogram. Itu berikut kulitnya loh. Iya kan? 做乞食 ada, 乞食 kan misalnya 做乞食 orang kasih 1.000, orang kasih 500. Kumpul menjadi, misalnya, 該隻榴蓮 kan misalnya 該老闆，一kan 200 5000，該老闆 artinya 200, 300零千。你知乞食幾多久無？Itu lama loh. Itu lama loh. Prosesnya lama. Nabungnya gimana? Kan 乞食 itu kan artinya nabungnya itu cuma untuk beli nasi. 你袂知啊，suatu saat 𠊎，你無好東西先啊，還真知。 Caranya bagaimana? Apakah ada? Selama, baik, baik, baik. Pertanyaannya, pertanyaan saya, selama 你乞食你 apakah 食拈到好東西無啊？ 𠊎講今日東西，拈好東西講出去咧，kawan，佢打臉。 Bukan, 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 saya cuma bertanya. 佢打臉，當啊，叫佢無聽你係咯，Jojo。 你想罵𠊎，你真正罵，真正人罵𠊎。 𠊎罵佢袂壓咧，kawan。哦，佢打臉。 毋會壓，Tampalak，𠊎毋會壓，𠊎 cuma dia memperjelas bahwa 𠊎無講你啊。 你叫佢無聽你係，你就毋俾用𠊎罵你。 毋係，𠊎毋係講，毋係講毋係你聽𠊎係，tapi 𠊎想𠊎 berat 啊。Karena 𠊎講你食飯恁大盤啊。 啊，當年榴蓮大電子股好啊，大中來啊，本就啱。 奇怪，Tampalak。 毋知，毋知。 Tampalak， 毋知啦。 Tampalak begini, Tampalak. Tampalak, Tampalak. Bentar, bentar, kakek. Tampalak, Tampalak. Begini. 自家live itu sebenarnya itu搞搞笑笑，jangan terlalu ambil ke hati。 笑，笑，我不信壞壞，像个羅海平講个， Baik, baik, baik. 像羅海平，甲你itu menurut saya itu juga个tendensi个arah, sebentar, saya jelaskan dulu. 个 tendensi 个 arah itu memang berbeda. Kalau Om Joe 甲 Sinar Fung itu jelas berbeda 甲你啊，對啊。Beda, beda. 莫講通啊通emosi, jangan, jangan, biasa-biasa saja Tampalak. Misalnya nih, misalnya nih，𠊎分你contoh。你罵 Sinar Fung sambil 搞搞笑笑罵佢，itu oke。你misalnya愛罵Om Joe boleh, tapi sambil 搞搞笑笑，tapi jangan dengan apa suatu keseriusan, jangan. Itu baru 自家安到kawan，分明啊Tampalak。 殺人無殺人細個，kawan。 Nah, sejak, nah, baik, baik, baik. Apakah Om Joe 識 posting 你？ 啊？ Om Joe 識 posting 你無啊？ 啊？ 毋係，𠊎問你Om Joe識 posting 你無？ 殺人頭路了啊？ 啊，你去尋出這Om Joe个siluman sampai posting 你啊，識無啊？你看你想做siluman？ Om Joe識posting，你會做白，𠊎看到。 Maksudnya begitu, Tampalak。𠊎都anggap你都朋友家，自家都搞搞笑笑，cukuplah sampai di live ini, ya kan？莫，上下了，上世了，毋使有十分衝動，莫咁來衝動。你分明啊，Tampalak？ 教人好，莫教人面。 啊，iya。係毋使有十分衝動，莫咁來衝動，itu aja。𠊎話你啦，Tampalak ya。Karena自家都毋明相識个人，係無啦？ 講我無落腦啊，像个羅海平對吧？講人落尾， Ya, itu kan berbeda pribadi。像个羅海平甲你jelas dia，佢dia愛對錯，羅海平，你juga就聽你開live，𠊎juga毋係送貨Tampalak。你這真正這ingin tahu甲佢bermasalah樣形。 Paling top penipu新高，新高，都騙手咯。 𠊎 beranalogi tentang著衫甲無著衫个生事，Tampalak salah paham, itu pun tidak saya tanggapi. Baru malam ini dia, 𠊎有kesempatan甲佢講話dia，𠊎 baru tanggapi bahwa dia𠊎毋係講佢，semua幫同个人都 bukan tentang itu, bukan. Baru 𠊎 jelasin pun dia。羅海平，羅海平，你聽好好dia。Ketika untuk hal-hal yang tidak perlu, janganlah,係無啦？自家搞，自家搞。Tampalak，𠊎講話你無點講，你無點potong。 Yang mau didengar siapa？ 應該講大家komentar恁天時啊。 你莫講話，𠊎講緊話你莫講話，𠊎講笑啦，你正講。 真係無講啊，kawan，反正 Ketika ada hal-hal yang tidak apa, tidak perlu，莫講到太多，羅海平ya，你聽𠊎講ya。自家這bagaimanapun這自家這切沙客家人，係無啦？搞笑做得，相聊做得，tapi莫berlebihan啊，羅海平這你記得這你聽𠊎講這。 啊， Itu secukupnya saja，搞笑莫berlebihan, itu saja sudah cukup。 Itu kecil nasehatin orang percuma。Kasi咩講咧，有有啦，rahasia呢，itu orang kecil nasehatin orang banyak percuma。 Nah, baik. Kamu tunjukkan bukti𠊎 kecil。Kecil itu adalah orang, begini, begini, begini. Definisi orang kecil itu begini, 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 Tampalak. Begini, begini, kakek, tunggu dulu. Definisi kecil adalah orang yang meminta-minta, meminta belas kasihan. Setuju tidak, kakek? 𠊎先問你个kecil唐人話啦，kecil kan jadi係ngamen嘛，pengamen無，樣啦係啊。 毋係，kecil itu adalah peminta-minta, tukang ngemis, pengemis。 你講， berarti你ngamen个哈？ 毋係，毋係，毋係，ngemis啊，ngemis啊。 Kampung个本來看kan，个penduduk kan kecil tu ngemis. Misalnya biasa人家講Tampalak tu kecil tu, biasa, kenapa人家biasa講Tampalak kecil? Karena Tampalak kan sering dikatakan，對毋住啊，Tampalak，𠊎 撿你做contoh呀，Tampalak，你setuju嗎？ 你會講你做contoh，那你會撿𠊎啦。 Tapi kan ngai tidak pernah dijadikan contoh. Ya，你無別儕人个名好講，講咩？Jadi ngai 做contoh。講𠊎啦，講𠊎啦，講𠊎啦，講𠊎啦。 Ya, atau 玲瓏个啊，dan selainnya。 𠊎啦，講𠊎啦，講𠊎 aja 啦，講𠊎 aja 啦，講𠊎 aja 啦。Misalnya tu，𠊎 biasa打電分阿姐，在香港、台灣，biasa佮人家討論，itu namanya kecek。 Ah, itu. Makanya你講你aja，做咩講𠊎啦？ Ya, baik. Tapi siapakah yang melakukan itu? Wallahu alam, kita tidak tahu. Ah, makanya. Cuma有一隻 video 講你啊，Tampalak。 該 video 講个itu orang親戚。 該會使係啊，該會使akun先，Tampalak。 佢本事講个，佢bukti佢無本事做出來啊。 毋係該隻貨會使係。 該paling个親戚嘛。 蘇珊夫个哈？ 係無啦？ 毋係該蘇珊夫哈？ 哇，都佢分𠊎之前kan kita 毋係該蘇珊夫哈？該蘇珊夫啊？ 哎，該係ikhlasnya分𠊎啊，哎，蘇珊夫。哎，該係 啊，做麼个佢會講你啦？ 該佢分指揮尊長吧？佢含指揮尊佢个鐳个。 哦，蘇珊夫，蘇珊夫講你个。 啊，佢含指揮尊佢个鐳，這個。 Ya OK啦，OK啦，Tampalak，莫講下去啦，小李个生事。 做麼啦？指揮尊佢揸揸揸。 啊，莫講啦，Tampalak，莫講啦，Tampalak，啊，該過去个生事講叫莫再。 Lanjut，lanjut，你kan講出來，蘇珊夫，你莫講啊，莫lanjutin咯，該你指揮尊有可能去个ATM个。 啊，好啦，好啦，Tampalak，該過去个生事，該蘇珊夫个生事過去个了，叫你結个生事話。 這係ikhlas，坤人坤啊，哈，坤人坤人啊，哈，分𠊎哦。啊？Kan有蘇珊夫个，佢單殺分个。 佢講你點打電分佢个，佢講个啊，無點打電分你，分佢个，佢講个啊。 啊，就開始路嘛，來咩啦，來post來講啊。 哎，我莫講，莫講啦，啦，啦。莫講啊，莫講啊，好了，好了，好了，好了。Udah啦，udah啦。 莫用，你莫ungkit，𠊎莫ungkit啦，白小姐。 哎呀，不要ungkit啦，你人講个kecek。 莫ungkit，𠊎莫ungkit啦。 較頭先你講个kecek欸。 係無啦？你kan 哎，不要講啦。 有，你看打我蘇珊夫名，𠊎沒分蘇珊在，蘇珊在話對你tolong啊，當你分𠊎還你ikhlas麼啊？ Ikhlas，係，ikhlas，毋做講人咯，啊，係啊，係啊，錯，錯，錯。 你當然會樣講啦。 做麼个waktu itu sebenarnya kenapa？Berarti佢分指揮尊長到啊？ 仲係你Tampalak分个指揮尊長到啊？ Salah指揮尊juga，指揮尊咧，往擺咧，佢biasa係𠊎爸爸Jojo，該啥幾擺面了了婆。 Nah，你ikhlas麼？你yakin hanya上傳出應該基本上咯。 幾擺面啊，你啊，到你，你啊，啥你上來，幾擺面到你。Bang Jojo suruh Tampalak kerja jangan kecek。剛才罵你壞背哦，到你。 大家講你最死啊，到你。除非𠊎若屋頭，若屋 你無樣人哦，你無順風，𠊎个種哦，𠊎講Tampalak哦。 𠊎若屋頭，𠊎若屋 你係生死哦。 啊，𠊎為路做kecek，𠊎个客，𠊎个，𠊎無信政府，人你無管，𠊎你管，𠊎你咪啥？呸！ Iya, enak aja lu mau ini. Lalang Tampalak你咪啥lalang。 係啊，Tampalak咧，佢家庭咧，有食無食咧，管你做事啊，memangnya有bantu。 哎呀，呸！ 會笑你無你？你想愛我送貨幫Jojo來該種？ 啊，屋太最尾啊，就無lalang啊，Tampalak，apalagi你咪啥到你啦。 Iya, iuran Tampalak對錯，𠊎問你幾擺咧？Iuran RT lancar nggak kamu? Emang sih ya? Iuran RT ya, misalnya tentang sampah lancar nggak? Lancar dong. Ya, namanya RT kan有該種有sampah類kan. Ya. Iya, lancar kan? Itu mau utang ni no. 你這幾擺面啊，你到你啊，管你做事啊。 Memang ti belum LPG 3 kilo人無事kan. Kaju lui ya, dibuka, dibuka yang cuci tanda. Kaya-kayanya aja kamu. Bang Jojo suruh Tampalak kerja jangan kecek. 你上來，你上來，你莫來个幾百位，你毋係講喊Bang Jojo。Bang Jojo dia tidak ada urusan sama Tampalak. Bang Jojo dia sudah perjelas kejadian tadi malam. Bahkan dia𠊎毋係想講memperbaiki𠊎名聲啊，dia supaya毋會分Tampalak罵dia。Sinar Fung pun sebenarnya tadi malam sudah tidak ada mengatakan Tampalak. Tampalak dia kalau毋相信𠊎dia，𠊎相信Tampalak，相信𠊎啦。 講个，Sinar Fung講苗下龍講个咧，講𠊎打棺材鐳个。 哦，該个送該Tony Durian个akun siluman啊，該啦。Vivian講話。Tony Durian啊，Tony Durian啊，ternyata該Vivian識佢啊。 該真正个，該台中來啊，台中來，台中基本情況毋係啊。 真个，你Tony Durian，aduh ngapain lu, lu udah kaya banget, ngapain lu bully-bully Tampalak？ 咁多佢本該叫啊，𠊎个叫緊落去，佢袂過，佢用啊，袂中風啊，kawan。佢叫來，佢判啊，敢毋到。 Yang na Tony, kita itu bermedia sosial，上下搞笑就講。Tapi dia你問Tampalak dia，𠊎識教佢dia教了過分無啊？往擺有，往擺有，往擺dia，往擺有，𠊎有教佢過分。Tapi kemudian𠊎 minta maaf 佢。Tapi setelah itu tidak ada. Tentang baik，𠊎 berbicara tentang dia講無著衫講強身个生事dia。𠊎 dia cuma memberi contoh啊，ketemu bupati, ketemu wali kota. Cuma Tampalak salah menanggapi𠊎 kalimat啊，Tampalak，著Tampalak。你kan salah menanggapi𠊎 kalimat。 無著衫个，个擺向。 毋係，毋係，𠊎 cuma memberi contoh bahwa ketika menghadap bupati dan wali kota, kita pakai baju. Ketika kenapa menghadap dewa tidak pakai baju？𠊎 dia tidak menyerang kamu, Tampalak。你dia salah menanggapi𠊎 kalimat。 你啊，makanya你無打理你，你講你打理你，你講。 Nah, kan你kan講打，𠊎打理你，你salah哇。Saya cuma memberi contoh. Makanya saya bilang, kamu salah menanggapi kalimat saya.𠊎毋係打理你，Tampalak。你做你啊，你愛你suka，你打清嘴，你管𠊎嘴事啊。 真知。 管𠊎嘴事，Tampalak。𠊎 cuma menanggapi bahwa𠊎 cuma memperbandingkan ketika kita ketemu bupati dan wali kota. Itu aja kok. 你 dia cuma dia 你太過 apa，太過 emosi 啊，樣形啊，Tampalak 你 dia。 講壞人emosi，𠊎就錯啦哈。 Nah, salahnya itu di situ. 你 dia tidak melihat, tidak mendengar secara jelas kalimat saya. Kalau 你 mendengar secara jelas，你 tidak mungkin 你罵𠊎啊，Tampalak。聽我講啦。 你兩個个 kritik 評論个氣門通了，佢爸爸佢了，跟你扮个子宮還有個學生哦，還講第三老。 哦，沒有，該沒講个，沒有，該Sinar Fung講个，沒有。 Kan ya，𠊎叫人家沒salah。 該Sinar Fung講个話啊，用佢拜佢个宗个，拜佢公个啊，佢爸媽佢个，該itu beda。 公公你嘛來哦。 Itu beda, itu beda, itu beda。 啊，itu Sinar Fung講个話。 該你為單啥樣个錢啊，个錢啊咧，你叫該叫，你想 你講个話，Tampalak，𠊎佮你講个話，你有聽到嗎？ 啊？你个電視咧？𠊎佮你講个話，你有聽到嗎？ 你單單係keluarga麼？Ngurus公公啊？ 係啥，ngurus公公。 呀。你想帶後年了了啊？後年帶外賣拉別無啊？啊？ 哦，你講个話，𠊎毋知，𠊎毋知，𠊎毋知。Tony Durian Tampalak, Emilio bilang 你 telepon terus, makanya diblok. Nah, oke, oke ya, Tampalak ya, 𠊎 bicara jujur ya, Tampalak ya. 昨晡暗，Anggur Liu就講你去喂。 Ini barusan loh, 你都在香港eh. Ini barusan saya sama Emilio chatting loh. Emi Chai loh. Ini akunnya. Emilio kok Emi Chai? Ini akun aslinya. Emily Liu. Ah, ini akunnya. Mana coba kamu tunjukin? Ah, ini akunnya. Ah, ada, kawan. Ah. 看見啦，看見啦。 𠊎 turun sebentar boleh nggak？𠊎看毋到誒，Tampalak。 下手緊，𠊎看，𠊎大家買啦，分你看。 Malai Tampalak，你看咧，你寄分𠊎咧，lewat Messenger咧。 啊？ Biar dia掃咗咧，𠊎 posting aja。Oke nggak？ 啊，ini adiknya。 Tampalak，Tampalak，你聽𠊎講，看你咧，寄分𠊎掃咗𠊎 posting aja，biar kebenarannya itu, biar kebenarannya itu terjawab, boleh nggak Tampalak？ Karena dia Anggur Liu講你，Anggur Liu講你，begini-begini。 Anggur Liu講𠊎，講𠊎啊，yang penting kalau mau itu masih ada sama berteman sama saya masih ada。 Iya, maksudnya你寄分𠊎，𠊎掃咗𠊎 posting啊，可以無啊？ Kamu nah？ Bukan，你有聽𠊎講話無？ 𠊎毋使叫寄出去，yang penting𠊎單儕咧，𠊎單儕 pribadi 好過啥。 你單儕看，kalau orang lain tidak melihat untuk apa？ Posting grup rumah。 Maksudnya begini loh, Tampalak，你會聽識𠊎講。Maksudnya你寄分Abang Jojo，Abang Jojo besok posting gitu loh。 啊？Ya kalau mau dan ADD ini kan, ini kakak ADD kakak tahu di sini. Siapa yang mau ADD sama dia? Uang saya lebih banyak dari dia, Tampalak。 Ini kau di sini, ini Jojo kan ya ini. Ni ha long lan na sayang punya. 你人會，你Tampalak咧，你想講壞𠊎。 啊，跟住 Tampalak, Tampalak, Tampalak. Kamu, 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 kamu. Tampalak, Tampalak, Tampalak. 𠊎有隻 pertanyaan untuk 你啊。Oke, saya bertanya boleh? Tampalak. Tampalak. 無聲了。Tampalak. Mati. Kakakku mati. Penipu mah selalu benar. Kakak mati. Kakakku mati. Penipu mah selalu benar. Kakek mati. Hai cibai啊。Penipu benar。 你講麼个酒了？你會食得到酒無？認真講。 Mati bae penipu mati, penipu mati. Beginilah, 酒了。Kita juga teman kan. Ketika udah mabuk, ya tidur aja lah, 毋 komen lah. Menampakkan itu sesuatu yang tidak benar pada kamu. Bang Jojo, Tampalak takut rezekinya diserobot sama kamu. Enggak, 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 enggak seperti itu. Karena saya tidak perlu 人家 donasi dan Benar, benar. Chat ni pong chat meh, hadin ki. Tony. Mau Tony Durian, tidak seperti itu. Ya, 你就 merasa tertipu, mungkin ni kincun ni ya, 真正啊。咁樣嘅。 當下用hina Tampalak, Tony Durian itu merasa dekat dengan Kapolres, Kasat Reskrim, ngomongnya gede banget. Coba dia berhadapan dengan Bang Jojo, ya kan? Sama begini aja, begini aja Tampalak. Nyam ki berhadapan dengan Bang Jojo aja, berani nggak dia ngomong begitu? Kamu nanya, ini dekat sama siapa? Bareskrim, Mekrim, Krim, es krim. Tampalak, 你 tantang ki aja, 你 tantang ki aja, 你 tai ngam yang aja nggak apa-apa. Bilang berhadapan dengan Bang Jojo berani nggak ngomong begitu? Jenderal-jenderal gitu ya, bintang 5, bintang 4 ah, bintang 16 nggak mau pusing, yang penting ada, Pak. Tampalak, 你 tai ngam yang aja nggak apa-apa. Kalau dia itu merasa itu dia punya banyak backingan, coba-coba berurusan dengan Bang Jojo gitu. 𠊎幫你哦，Tampalak，你幫。 你Tony Durian就seenaknya mau。 佢咧恁欺負你咧哇，佢恁欺負你咧哇。𠊎壓哦你幫哦。Jangan begitulah, Abang Tony Durian. Jangan terlalu apa, memandang rendah orang, ya kan? 你喏，你識哦，你都jenderal，jenderal itu。 Saya begini, Tony Durian. Saya ini live ini, naik ke live ini, ya cuma hobi suka-suka saja. Tapi kalau kamu suka merendahkan orang, apalagi sampai merendahkan Tampalak yang sejadi-sejadinya, saya juga marah, jujur saya katakan itu. Ya, kita mau berurusan, berurusan saja. 有吹過啦，Wijaya，有吹過欸。 啊？你來片有咩啥人愛？幾擺來片？你見知啊，莫受傷傷討厭个來。哦，打个他個包啊，咁麼小龍个來討厭，打打中風。 無去中風哦，Tampalak。 無，个包个幫助做个，都錄滿。 無，無，無，無，Tampalak，𠊎講你聽。佢真正中風，karena dia佢話都中風哩，佢食藥來啊哩。𠊎做啥咧？切切咧，𠊎咧，𠊎帶佢去食東西，食麵咧，佢毋曉用開啊。真正个，𠊎無騙你哦，Tampalak。 𠊎乜心驚啊，幫助做个。 Ah, itu benar terjadi. 你莫用講tipu-tipu. Orang bisa menipu saya gitu loh. 𠊎就有結真啊，有結嘛，𠊎也就食咯，正有啊，正有結啊，幫助做。你完全 Itu kan ada asal muasalnya, ya kan? 明白講你聽。海片，真正有中風，真正kena stroke。𠊎這，𠊎這啥這？佢這食這就，恁呢个先生个這，新疆啊裡這，講騙你去買。佢來尋𠊎都尋𠊎咯。 先生麼名？先生麼名？ 尋隻先生啦，𠊎毋會講麼名啦。 該人戴目鏡啊？ Kemudian，佢講嘛，愛加2點正做得。2點kan waktu itu kan tem kali itu kan 11點零。 哦，到尾， Artinya ngobrol-ngobrol, kemudian dia ngajak佢食東西。 講佢上飯店啦。 你食麼个？講騙。自家先食，食個鐘啦，食飯先啦。向毋會幫助做。啊，不過麵較好食个，𠊎就帶佢食麵，啊，gitu。食麵kan namanya麵講啊，來乜用開咯，佢有用開哦，waktu itu。有這樣哦。 幫助做个有食，幫助做个完全有食，就對做。有這樣講真嘛。不要幫助做。白痴啊，白痴，係吧？白痴啦，你看啦，白咧。 來啥酒了啊？係啥？係來啥白酒欸？ 啊，𠊎个啊，白酒啊，𠊎剛剛 係啥个？你係啥？ 𠊎个白了，幫助做。 Oh, Tampalak ah. Ya, begini. Segala sesuatunya itu ada atas dasar, ya kan. Ngomong, Tampalak, tidak baik juga menyumpah. Begini, begini, begini. Tidak baik juga, tidak baik juga menyumpahi diri sendiri. Takut, kita takutnya itu benar-benar terjadi, itu tidak boleh. Nggak boleh, Tampalak. 哦，該就袂驚。 你做得鬧佢，Tampalak，你做得鬧佢，tapi dia mau beranggapan bahwa佢騙，毋做得juga, Tampalak ya. Itu dasar pemikiran saya. Kalau salah, minta maaf. Kalau佢無騙， Kalau𠊎dasar pemikiran salah, begini, begini, Tampalak. Kalau𠊎dasar pemikiran salah, 𠊎 minta maaf. 毋做得了，人家真正不騙，人家katakan itu adalah bohong. Tidak boleh, tidak boleh. Karena apa? Kita takut hal itu terjadi kepada kita gitu loh. 啊，𠊎跟嘴死啊，Tony。 Tony, Tony, Tony，你講嘴啊，Tony，你講嘴啊。你kalau berani kamu naik aja。 啊，𠊎跟嘴死啊，你會帶回人無事？ 哎，嘴你，Tony。 係吧？我當時了啊，你話平常好手好腳，𠊎有做了呢，該實在你問𠊎條命，咩像𠊎想大人啊，該應該做个。 啊，有影啊，有影啊，waktu dia，你媽咯，你媽Tampalak dia，waktu itu jujur, sebentar, sebentar. 問𠊎條命，咩像𠊎想大人。Tampalak這還都差，這个喊你叔叔，个這个尋你吹。Saya yang lerai dia, betul, betul itu, betul. Ngong Tampalak，你聽𠊎講，𠊎過過大人。Benar nggak, Tampalak? Waktu itu. Saya yang lerai dia. 係無有有啦，你到當然運動上去咩，kawan。 Iya, Pin，你sadar啦，你毋會用心啦，你毋會點搞Tampalak啦，真忙欸。 請問新南中打的哇？ 毋用啦。 明天還要見哦，外邊。恁久了啊，等你啊，4年咯，就有。等到你4年咯。你往擺間先擺打客家人都講哦，你袂前面見親个啊？聽著聽。 Iya, sudahlah, Kakek Sapin. Kita akhiri sajalah ya. Lihat, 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 kong. 你往擺个先白山人幫，佢先擺打人。 定，定，定，定。 你不聽咪jadi，你能聽咩啊？聽著聽，聽不聽？ 𠊎知，𠊎就較分明，往擺佢咪biasa kan愛吵的話，Tampalak。Tapi kamu harus punya satu sikap ya, Tampalak ya. Apakah 羅海平想跟你吵？Bukan. 羅海平juga愛吵，你kan知juga kan？Tapi apakah𠊎有鬧羅海平？Tidak ada. Makanya satu hal yang kita tanamkan itu di live Facebook ataupun di TikTok. Jangan ada kebencian. Semua adalah suatu permainan. 就好話，過啊，就好話，Tampalak。無鬧人。 Ya, Norita，你講啊，在，你知你會單儕騙騙出出个人無？弄到siluman來啊，單儕會單儕逃个無？啊，你會單儕逃無？Ya，你只有講啥買啥買啥買啥咁樣，啊，係吧？嘿，你只有啥啥啥咁樣咧？ 講你啊。 啊，成日不，你不無都啥咧？啊，順便Norita咧，你毋知會單儕弄siluman咧，渣渣都好了無吼？啊，阿坤渣渣都好，啊，siluman咧，大boss人咯，該成人咯。 Nah, makanya Tampalak, kita harus tahu itu siluman atau siapa. Kecuali yang memberi kita info itu orang yang kita kenal, ya kan? 自家毋識个，自家anggap siluman itu adalah tidak benar. Misalnya，頭先的， 該你明明玲瓏，該你衝動，tetap都講佢好啊。啊，該佢分， 安到妹妹，misalnya kan， 你tetap講佢好啊，啊，嘿。 Ya. 你tetap講佢好啊。 Ya, gini, gini, Tampalak, Tampalak. 隻你隻外邊WiFi分你隻，啊，到隻个ATM啊，隻个ATM。 Misalnya Tampalak，頭先kan有安到妹妹講，Om Jo講壞你都哩哩个个。Om Jo sudah memperjelas secara jelas kan, bahwa毋好相信个阿坤siluman, jangan, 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 jangan. Ketika你會相信佢做得，tapi咧你先打電分Om Jo先啊，樣形啊，有影無樣形啊？ 你个想到你想佢上來，該，安到到你。係，已經咁啦。 你上來aja，你無點講，你个騙出。 你想佢上來，看佢在講。 哦，你無想講。哎喲。Begini loh, begini loh, Tony. Ketika dia akun siluman, dia bisa komen apa aja. Ngai dia jangankan satu akun siluman, 1000 akun siluman pun saya mampu bikin, ya kan? Ah, siluman kong ka, ngai. Apakah pernah misalnya dia, misalnya nih, 往擺dia ngai尋人了Tampalak，你問Tampalak有影無？啦，有影啊，往擺尋人了你。Itu benar, 尋人了Tampalak ada, tapi tidak pernah saya ngai mengolok-olok Tampalak dengan akun siluman ah. Janganlah, jangan seperti begitulah. Kita fair-fair aja, jangan kayak gitu. Mai. Cakap mau nyongin. 2029, hai, ih, bahaya. Ini tu banyak kampung lah. 分分，啊，分眾人看一面，kalau你沒分你个講siluman。 Sekarang KC Taiwan semua udah tahu Tampalak penipu, nggak ada yang kasih lagi, kong ah, sorry. Ya. Ya, itu kan versi dia lah. Tapi佢講啊，tapi佢講啊，無奈何啊，這樣。 你喊𠊎騙。 Tampalak，你好，Tampalak，Tampalak。 玲瓏，剛先喊𠊎騙个嘛，騙分你去的。 Tampalak，Tampalak。 我喊𠊎騙。 你好，你好，你好，莫講，莫講。 玲瓏啊，玲瓏，甲到你喊𠊎騙，騙來分佢八個沒去的，你的。 Tampalak，你聽𠊎講，你聽朋友講，好了，好了，好了，莫tanggapi啊。真tanggapi真當，你聽𠊎講啦。 佢喊𠊎騙个，還係講，這個，甲到你阿公喊𠊎騙个嘛？大家咩啊，玲瓏个，騙分佢八個沒去啦。你還記得了呀？嘛，你聽人講白个，你當時喊𠊎騙个呀？啊？ Udah lah, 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 udah, udah lah.莫tanggapi啊。 啊，佢咪喊𠊎騙个啊？ 你tanggapi真長了，namanya siluman的東西，ngapain你tanggapin？ 喊𠊎騙啊，騙分若媽，若爸若姆死咧。 Aduh, Tampalak nggak mau dengerin aku. 係話，係話，係話，你講底部，tapi騙分若爸若姆死。啊，騙到分若爸若姆死啦。別人你無本事，當然假个啊，你莫出去騙啊。 Tony Durian 聽說，𠊎曉幫你，幫你个中文，曉幫你兄弟哦。𠊎udah suruh turun，佢nggak mau turun。 𠊎咩，你莫騙啊，玲瓏馬上已經記得了。8點半你打電話分𠊎3號个鞋啊，啊？你記得了？佢咪騙到分若爸若姆死啦，你硬頸記得咯？你甲到你做鞋啊？ 欸，該啥，Tampalak山大公來了咧。你tolong maki啦。 反正Tampalak emosi吼，毋知本身包血管emosi，你寫字分你在下咧。大家知道啊，就知道你娘人雞皮，毋係tolong先六七八九十。啊，毋係tolong先六七八九十啊。啊，你先知啊，該個咩你喊𠊎騙个，騙分若爸若姆死咧，你記得啦，騙該個人个吼，買人了去若屋个。啊。 過了啦，好了，好了，好了啦。啦，你聽朋友講，你好了，你好了，你好了。Udah, udah, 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 udah. Kita udah jelasin masalah kita，頭先講个紅玉溜生事，udah cukup, cukup，莫繼續，莫tanggapi啊。Ya, Tampalak ya. Oke, aku juga turun ya. 無點serang Tampalak，有啥，最過年頭哦。 啊。 Jangan marah. Allah. Ah, kau suruh kakak kau keluar nangis baru benar. Bang Jo mati. Ayo asa esong ai. 死老害啊，不死老害，無黑路死老害。Bemo sama kamera bemo song ai lah. Kamera song an tak nyin bui. 無咯，轉床咯，做麼个个mati，麼意思麼mati？你死麼你麼棺材無？Tolong tolong，講等哦，就你死會自殺啊！該啥有麼就了，麼棺材分你啊？麼就了，就了。 哎喲，喂，就笑無節目，咪在，你頭先隻隻點點，𠊎講你睡目喲，咪奇怪个。𠊎頭先想去若該食kopi，喏，去想去若Cengkareng，Tangerang，係Cengkareng，Tangerang先，頭先𠊎見你。 Cengkareng，Cengkareng个地方。你死麼自殺个人，但係棺木个麼？ 咩，頭先問到 棺木就做喏啦。愛分哦。 無，𠊎無恁樣啦。該咩，𠊎都有朋友，有朋友，有就𠊎試看啊，就無看朋友，有練球就出來朋友，有會點，恁有節目吼。你係試練球，你係順風順啊，家个。𠊎你得練，你得你得道理啊，你無你恁樣咧，你得有道理啊，家个。 Apa yang tak ada, 𠊎本身得道理啦，apa yang tak道理。啊，都無得鐳个。 你YouTuber哇，你YouTuber哇，咪衰啊，毋對。 𠊎毋係YouTuber，𠊎見你面好無？𠊎見你面好無？對嗎？ 無時間，無時間方面啊。 好無？有啲每日live live面，還係live你面哇，live你笑啊，好無？ 無時間，無時間，搞𠊎先个本身啊，你無硬啊。 好了，好像係走哦，我開始走哦啦，定轉頭係走哦。 走，好嗎？無時間，無時間，小李咪啦，你考慮啊，你無驚咪啦。 哦，你擺面，你擺面，你擺面。 啊，巴拉也無小李啊。 你擺面，看那SS來。 你小美麗啊。啊，不。 那有講無？可以無？你擺面人。 小美麗啊。 我在阿公啊，我是SS來啊。 毋會喎，你驚嘛？你做你啦，你做你來咁嘅，𠊎無時間。 你有擺面嗎？ 有無？ 啊，是可能咧。毋係，想先講一句哦，𠊎講真真个哦，有簡單嗎？ 真真，𠊎讀書，𠊎讀書，𠊎讀書。 毋係有講啊，𠊎講一句，有隻簡單嗎？愛尋啊，種个。 毋會，𠊎讀書，讀書，𠊎讀書。 啊，你識無？你敢無只黑道个，你愛嗎？ 我个恁樣，𠊎香港、台灣恁多了，𠊎恁多了啊，𠊎敢無只咧，𠊎毋係𠊎來飛，啊，毋係𠊎來飛啊，啊，毋係𠊎來飛，𠊎台灣、香港个。 你係敢無只做咩啦？毋係𠊎來飛啦，𠊎講了啦。 啊，毋係𠊎來飛，𠊎來飛美國个呢。𠊎最無新加坡啊。 哦，就你見你香港嘛，有無啦？ 有無？ 有，尋著來啊。 哦，就酒樓有無？你問啊，你問歐巴有好，你阿叔有歐巴咧，tapi𠊎咧，你問歐巴tapi𠊎哦。 毋係，先生啊，尋人，尋香港嘛咧，尋3年人尋毋到，死啊，酒樓。 哦。 有尋著嗎？ 哦，你尋無記个，無記个尋到來。 無記啊，變無記啦。 Begini, begini, begini. Maksudnya, level係麼个時个酒樓？ Level itu kayak naik level, kayak naik kelas. Level kok naik kelas, maksudnya apa itu? Gua kalau, gua nggak pintar ngomong, lu kan jago ngomong, tampal aja tuh, nyicang tuh. Jadi kan kalau level ya level. Sejak kapan saya bicara saya pintar ngomong? Saya tidak mendeklarasikan itu. Iya，你个強講level，你kan komplain level ya level。 但是你kan講个Kamboja，毋係level，level itu apa？ 哎呀，佢袂知啊淡薄，佢袂知啊Kamboja啦，都毋係佢毋係講啊新加坡吧，淡薄啦，都毋係佢毋係講啊香港、台灣啊。 Begini，就了。𠊎 kan cuma問你講个boy，你kan講Kamboja毋係level，benar tidak？你有講這句boy？ 毋係。 Benar tidak？你有講這句boy？ 有。 Benar tidak？你有講這句boy？ 有，有。 Baik. Level itu apa? Level itu bukan nggak cocok. Level kok tidak cocok, gimana itu? 哦，你个強講，你个講哦。𠊎沒有komplain你啊。 Ya, kamu sudah mensalah kaprahkan tentang kata level. Iya kan? Jadi, jadi? Iya, kamu sudah salah. Kamu minta maaf saja sama orang-orang yang bekerja di Kamboja, perempuan-perempuan yang bekerja di Kamboja itu. Kenapa nggak mau di Singapura? Ngomong di Singapura aja. Kenapa ngomong di Kamboja? Bukan, iya, kayak kamu ngomong di Kamboja gimana? Iya, level itu derajat, berarti kan kelasnya beda. Sama, baik, artinya baik. Sama. Kelas kamu apa sekarang, saya bertanya? Saya petani, saya petani. Petani, lalu kamu mensejajarkan diri kamu dengan para janda-janda yang di Singapura. Benar? Iya. Iya. Jadi saya nggak cocok, levelnya nggak cocok. Kamu bahkan petani, tapi tidak cocok dengan para janda di Singapura, begitu? Iya. Lalu kamu cocoknya dengan orang mana, Ciu Liu? Saya sesuai sekampung aja, yang sekampung, yang petani aja. Iya, kampung kamu di mana? Di daratan. Ya, daratan mana? Daratan Eropa. Cibai mana, Ciu Liu? OK啦，知了，知了，知了，知了。OK啦，OK啦，OK啦，𠊎會講个稅務。Daratan Eropa berarti佢腦木个，腦木个啊。OK啊，就這啊，拜拜啊。 無時間，無時間，無時間，這下無時間，無時間。 搞笑啊，這啊，頂多啊。 搞笑，搞笑，搞笑。 OK，OK。 Yang hari lain lah, siap, siap. Saudara tambah lah. 無酒樓呀，滾酒樓呀。無親戚哦，你个阿哥無親戚。Betul啊。酒樓。 Iya, iya，無時間，無時間。 Jadi佢講巴蘭山啊，jadi𠊎尋香港嘛，尋三面人啊，吂有人就愛𠊎死啊。Jadi你很多隻。 Kakek，kakek，kakek，佢兜會知个感冒，佢兜會知个有感冒，佢兜也會車來，樣講啊，聽會知个有感冒。𠊎新加坡啊，Medan个，佢兜無講到新加坡啊，Medan个。 哦，你明个咯，𠊎識有隻感冒者，𠊎識到啊，愛尋老婆。 搞台灣香港人多，台灣香港人真正係無騙你个，你問我爸咧，𠊎香港台灣咧。𠊎毋會講喲，就酒樓个香港台灣咧，你明啊，講啊來，反正你吂得信𠊎个，你吂來支持咧，𠊎有酒樓。 反正都係恁樣講啊，酒樓。Jadi你去，今下你講你恁多隻啊，香港台灣啊，你tolong啊，sebut出來个名有無啊？香港隻、台灣隻又好了啊。毋係恁多隻，一隻隻好係麼名？ Ono，ono，个名，个目標个名。 你mantan个名人生的，愛你个人記得。 無點知有好啊。 Jadi麼名，sebut出來一隻一隻一隻。毋係恁多隻，你講恁多隻。 係咪？ 个名啊，个名啊，你mantan啊。 𠊎台灣都安到山地，都擺腳啊，operasi腳，本無fit看到啊。 莫講你，你定哦，山地定啊，也mantan你講。 香港个都你講，哦，麼名都毋怕，細漢開姐也毋怕，哦，麼姐也毋怕。 你講好來哦，細漢開姐係啥？你講好來，你莫講啊姐哦。 哦，jadi你講麼个啦？你麼个講？ 你講啦，頭先佢細漢開姐講廟下龍个咩？ 咩，你都細漢開嘛，啥意思？ 哦，你問好來啊，就像你一百里跟人家第四像廟下龍啊。 哦，酒樓對酒樓个名，酒樓你毋懂啊？酒樓麼人放个人，酒樓𠊎就搞Facebook，𠊎就你吂得死搞Facebook，酒樓搞Facebook个人啊。 哦，係，𠊎阿姑佢講你隨時啊，就你個每天占你食過多東西啊，就你先搞了。Jadi佢啊，講你敢講出來無啊？香港嘛係麼名啊？你mantan啊？ 𠊎無mantan，𠊎 mantan呢，識佢到咩？𠊎 mantan cuma sekali pakai啊。 哎，話sekali pakai啊，最尾你知个名咯。搞死不，看來，你講咩？ 你講个Susan Titen啊啦，Santo Agung啊。Santo Agung講个啊。 Yang pernah pacaran lah, sama si Halo, halo. Kakek. 這Santo Agung，Santo Agung係Santo Agung係呢，隔籬一代。 咩有樣無樣，𠊎想問隔籬啊，你mantan bawa sekali pakai berarti你識用一輪嘛？你用無用，講幾錢嘛？該有樣無樣咧，來問進來啊。 有有有有，全部係用輪有个，無用到輪，用到輪到咩？ 你甲Susan Titen啊，你識掉哩啊？用識掉啊，掉紙啊？ 𠊎無講過誒，該係你講咯。 用啊，用識掉紙嘛，先問進來係無啊？既然你用个買啦，今下就了，今下𠊎問你啊，你用个買啊？ 啊？ 你用个買啊？用啊，用个買，今下，你用Susan Titen係買？ 用用用用个買吼，自己做飯吼。 毋係，你看有兩隻蝦卵黏黏个東西，都敢敢講下去哇？ 用个買，𠊎未知用个買啊，有食未食得回來。 毋係，你用啊，係買東西，用Susan Titen來，你用个買？ 啊，做咩尋你了啊？毋係講好咧，先講好咧，你無一般般个在掉到掉到啊，會出會出咯，落落來啦。 叫你阿媽，剛才尋你啊，真个人真个尋你啊，見你啊，當然啊。 你來啊，你來啊，人話都你啊，你要來來啊，來來，到家你靠前面啊，會害見你啊。 你食落个，食落个，你食落个，見你，你食。 我粒人啊，金還那個啊，金粒正好成落啊。 𠊎人講不要一路一个，𠊎比如講無做，你人人你叫來食果冰啊，種種你果冰，特別啊，問下來先啊，你用係麼東西啊？就，係麼手上地台呢？係麼東西你用係啦？你講好來先哈。 你別人家个擺腳， 你電話晒，不然這個大人講个，不然是用是吊機啊，吊機啊，就吊機啊，你知啊？ 你講你啲擺腳啊，食𠊎，擺腳啊，食𠊎啊。 毋會講擺腳，毋會講人个鼻息啊，你毋會講，你話生你定啊。 哦。 生你定，隻隻都愛啊。 哦，過來要講食𠊎，過來最風神个咧，講開你啲道理哈，也食𠊎啊，咪咪咪咪哦，咁樣哦，咪哦，講我爸我媽講个啊，哦，咪咪咪咪咪咪，binatang咁樣哦，binatang咪哦。 係啊，啥？ 叫麼儕？叫麼儕？ 有樣無樣，你用，叫麼儕？你用了了，你掉了啊？你講好來啊，你拿，啥隻上个啥隻？你講好來，你拿。 𠊎無講，交關你識講，還頭先你講。 用了喂，用了係麼東西，係麼會用了啊？該大人會，係麼會啊？你拿就了，搞到麼掉去啊？ 人無講該咯，關你先開了啊，也你人都有講過。 啊，你講啊，用个麼啊，用个麼啊，你拿。 人無講用，分人先開了啊，也你人無講。 等你講，按到你用下个，香港、台灣呢？ 哎呀。 你講幾隻啊？台灣幾隻，香港幾隻啊？也你既然你食不到兩隻都香港啊，你拿。三隻啊，啊種啊，台灣一隻啊，三你定啊。Jadi你用个麼幾擺去還問你啊？ Jadi Kamboja係麼呢？Kamboja係麼名呢？ 哦，Kamboja可能愛食啊，用个愛尋老婆，愛尋老公。 係麼名？係麼名？ 啊？ 係麼名？ 个名，个名安到啊種，啊種係麼？李李李李傑个啦。 啊，該係你講个啊，李李傑啊。 啊，本身𠊎講个，可能你Kamboja你講个啲，你問𠊎，你也種無？ 啊，係，你講咩？你講咩？你啊， 你講咩？𠊎無去買老婆，𠊎講。 無，玲瓏，玲瓏喊蘇吧，就講咩？玲瓏，啊，玲瓏，你講咩？玲瓏。 啊，該下來先來問你，你先來問好來啊，你用叫麼儕買東西啊？該蘇珊地鐵呢？你當N I啊？ 𠊎無講𠊎用，𠊎毋識講𠊎用， 你當先有用个，你係無出哦，𠊎係無出來个了，𠊎係撿个目的去拿。 Jadi講个咩？ 你講个嘛？ 你咪無出講个咩事？ Baca komen ke, baru bisa panjang ceritanya, Buya. Habis Imlek wewe angkat lo jadi阿Q。哎，無來就了，當阿公我，你做你Q，做你出字啊。Lumayan juga orang ini bisa diajakin jadikan阿Q gue. Lo join online，有樣無樣？ 家己，家己，家己，過年有出無出咩？無講个咩事啊？你咪1年、2年、10年無出咩？無講个咩事？ 咩咧？會知無咧？會講你啊，種啊，落在online啊。 講佢咩事？佢講咩？無講佢咩事啊？佢叫urusan佢樣講啊。 做麼个你會樣啊種啊？毋曉樣講你啦，無理由樣講你啊，落在online咯。 佢講咩？叫urusan呢？叫urusan 啊，你知麼个意思哦？落在online無啊咧，你甲香港、台灣个咧，大家親咧，你樣樣落在落在，撿个鐳來用啊，就了。 咩事呢？講个咩事呢？𠊎毋知哦， 你講你樣樣人做無？你樣樣人做無？ Jadi你啊，自家去食咖啡無啦？剛才 可以，可以。 你會落水啊？ 啊，你毋會落水了咩啊？走走啊，你愛水。我先做你落水，每都要。 該你食落，食落个啦。 𠊎就到先落半日啊，看你敢來無啊？你有啥酒來無？啥酒先莫來啊？還能處理啊？ 𠊎人無招人朋友，你別恁樣。 毋係，𠊎問你有少酒嘛？𠊎有少酒都無好來啊，還係恁樣處理个啊？個mantan ni Sunijap lagi講無好處，這無啊。恁危險啊，因為個mantan ni啊，咩pernah ni pakai juga ya。啊，你用你講啊？啊。你係好好就咧，你講个話哦，香港嘛，台灣嘛，係恁多找你用个話哦。跟你等下講个哦。 𠊎無講你， 你用个咪幾擺啊，問你用个咪幾擺啊？ 𠊎無講你幾擺，跟你也講个。Jadi上你，上你， 到轉去个下，kira-kira都點啊。2點鐘嘛，你可能會操作你看，早2點鐘啊，上2點鐘你看看到轉呢。我們就還到今日你看呢。 Jadi上你恁多煮海咩？ 係咪煮海？咪就煮海，無煮海。 Jadi你還有行Grab啊？ 𠊎無搞這个了。 你講咩呢？ 啊？ 你恁多台灣香港轉啊？咪所以飛機場， 台灣轉有用啊，memang係意思啊，咪台灣香港轉有用啊。 佢飛機場个，你个飛機場佢出來啊，看你等下再去。 你langsung transit啊，分人接啦，佢人問你langsung transit啊，接去位咯。莫講你有哪些啦，𠊎講啊，今下你用買嘴啊，就算你聽那個叫麼儕你用个買今下。好，三日點，你講了，三日點也都會頭不頭不看嘴。Jadi你用个，你講𠊎講好了呀，就你用个買啊，你啊。 Enggak ke, maksudnya ni kan Grab, Travel, jadi ni飛機場。 吂好飛去恁遠，先吂講講Grab，𠊎無坐Grab啊，無坐Grab啊，今下𠊎坐咧，今下，你講𠊎會係麼啊？ 你坐麼？你吂曉坐酒 咧，今下問你啊，你用手機地鐵係麼東西啊？叫麼儕麼東西你用係啦？ 𠊎無用个麼，𠊎無用个麼。 我先用你啊，就香港嘛，台灣嘛，恁多你用係你講？ 𠊎用个麼，kapan𠊎用个麼？ 你無客來呢，咪做个敢講敢答咩？ 你用个拍生來講啊，有無？𠊎用个麼？ 哦，你講拍生，講好了喲，該時恁多人聽 啊。啊，敢無在啦？ 李麗啊，李麗啊。 哦，李麗。 你愛問你，愛問你，愛問你，愛問你來白啊，𠊎無講，恁看所以你無也去來白來白啦咧。 哦，搞新加坡呢？ 新加坡𠊎無講，跟你講誒。 毋係新加坡，𠊎無名，頭先你講新加坡，無名啊，該隻 係新加坡个今下，跟你，𠊎啊，不要，𠊎樣洗半樣，洗出來，蘇珊蒂聽啊，不要。 新加坡呀。 蘇珊蒂，啊，不要蘇珊蒂聽。啊，你用係係麼東西啊？該問咯，你無出，坐上恁樣就撳起來，𠊎自己本人去聽个買。 新加坡个，新加坡个，新加坡个做得。 新加坡，你問𠊎，𠊎無識新加坡个啊。 新加坡个，新加坡个， 係咪啊？ 新加坡，新加坡个， 萬隻四萬，按該，哎，有，一萬隻四萬七。 該个，該个，佢在香港咧，新加坡个鐳又過貴，个dollar又過貴啊。 𠊎應知話一萬隻四啊，你知道？空空走走1萬啊，你知道？ 講咧，又過大个鐳啊。 有用啊，你講个知啊，自家無人有鐳啊。 Tapi你本身个練就你是，你來个上恁多。 𠊎知道，你那就了喂。Kalau咧，你就無香港嘛，無台灣嘛，無恁多隻咧，無人愛你咧，你tapi你無講啊，一隻你用係了就了。 𠊎無講你幾杯，𠊎無講你幾杯，該你个單儕講个，該你單儕講个，你無變个。 你講無講啊？該下看到轉了，𠊎毋怕講啊，無出來咧，包个無咧，無出哦。 你出無講𠊎咪死啊，咪講，你毋使有出个無講𠊎咪死。 對啊，上到阿公到先有哦，就你有講哦，个萬單恁多隻香港、台灣个人，恁多隻人，啊，你毋敢講你用忒啊，用忒係麼東西都毋敢講出來啊。 無啊，無啊，你講無啊，好，𠊎食無。 到馬沙圈有看人無？到馬沙圈，就算你講買到馬沙圈。該𠊎問你啊，用忒个東西係麼啊？到馬沙圈你當按下到馬沙圈。啊，你看啊，上到阿公講啊，也阿達你講啊，你有講敢講啊，就了。啊，katanya sih banyak mantan Hong Kong dan Taiwan. Habis dipakai啊，你聽啊，habis dipakai啊。也番話講habis dipakai，你乜知哦？哦， Kok dulunya pacaran sama titik-titik berapa tahun，有聽到啊，有聽到啊，sama都講有啊，就了。啊，騙你啊，今下講，喂，我做來做來幾年啊。 所以kira-kira 10點打鐘个去到。 你莫講啊，這Thomas Akin講啊，用忒个東西啊，pernah dipakai啊。 用忒itu pernah dipakai, tapi kan nggak rusak，毋會壞，毋會rusak啦，pernah dipakai。 今下你用个毋係，今下用个幾擺無，langsung end咯，講壞壞哦，今下。 Ya, yang penting nggak rusak. Yang penting nggak rusak. Habis dipakai ya dalam artinya ya pernah di-ML atau ditidurin ah. Enggak, yang penting nggak rusak. Yang penting nggak rusak. 因為恁多，三年定數，三年天狗馬山喲。恁樣多，恁樣多，恁樣用下來，你慢點就了。就了喂。 所以10點到，應該10點，10點，你kopi沖个。 你莫講到10點鐘，𠊎另外無先落分你，你好在哇？啊哈，𠊎毋喊你問好來先啊，係咪命恁多啊，幾隻啊？硬講了，念念手了。 𠊎巴當 講个，兩隻香港个兩隻。 巴當講个， 幾隻最無了，一隻daerah咧，最無有五隻，就了幾隻啊。 Jadi，一個班个無？ 啊？Jadi係咪命啊咧？念出來啊，besok isi dicari Tampalak了。個。 佢尋𠊎毋到，一儕Tampalak，一儕山口洋，一儕𠊎背，𠊎一儕Tangerang裡向个，你尋到啦。 吳國橋講Tangerang講恁樣呢？ 這Cengkareng Tangerang哇，用國橋，吳國橋咧。 Jadi今𠊎問話，你看講出來係咪命？在台灣有幾多隻啊？阿爸，𠊎同你寫出來好無？你隻名台灣係咪命？係咪命都好無？愛你，小林漢，有無？ OK，你來千過三年看啊。 你無千過三年，你放麼个，放麼个，無就食啊？無恁樣無頭个講落就了。Jadi，𠊎甲念出來好無？台灣个啦，愛你，小林天，个班婆，還有幾隻啊？雙粒个吼，無个吼。恁多隻先念啊，難念个就了。Jadi，咪名就了。就了，你用下來啊？是毋是𠊎看操作，看有片哦，看無啊？是毋是你咪掉兩九萬錢啊，就了。我無就還曉去。啊，就了，反正就了，你無就了。就你這本啥這錢你了就。係咪就了，你把个手係咪？啊，講然後就了。上來就了，上來，就了。上來啊。對對的啦。你莫走啊，吂問手啊。講嘛，个台灣嘛，講好來緊下。就了無客來咯，講我毋敢擔哦。咪再就了，無人愛啦，自家莫講恁大隻就了啦。Kalau無人愛啊，tapi無人來嘛了，你講愛你了，你用下了，還要就了毋好。這個袂恁濟恁濟了，無人愛啊，tapi無人講話就了。反正就了，無走就了。你莫走啊，講好來了。無贏啊，你先分人罵咧。啊，你莫berisik啊，你莫吵就了。恁樣愛爽愛爽啊，恁樣無金來無。有拄啊，都爽毋到，無帶個咩啦。我轉場，我轉場咯。你問垃圾，你問垃圾吼。你有贏無贏呢？有贏無贏？Jadi𠊎聽到Gembel Elite坐醫院肚等个人來了，有贏無贏𠊎都毋知。暫時，kalau有佮佢做朋友个咧，tolong咧，直接係有贏無贏咧。啊，可能𠊎有，係咪啊？愛背，靠天本人𠊎應該靠了，靠天本人兩年無背了，啊，這個人都無來尋了啊，jadi講敢尋人了啦。啊，kalau有樣時tolong check下咧，聽到時間你落醫院，等个等个咧，電腦usus buntu你講，有樣無樣个都毋知。啊，kalau有時愛喊你寄video恁樣咧，啊，愛真真个樣可以，將佢都凊彩加落去，買緊siluman个東西，該都毋敢講了咧。啊，相信咩，道理斷好咧啊，無kamera會上來了。啊，有樣無樣个都毋知哦。啊，看了照啊落袂定啊，種無？哎，毋曉，看到个名，毋曉，毋曉，毋曉，又翻edit，又會出啊，麻煩。啊，金了，金了，出來了，lanjut了。